ហេតុអ្វីបានជាបុគ្គលសំខាន់នៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអាចសម្រេចបានជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតយ៉ាងអស្ចារ្យហេតុអ្វីបានជាបុគ្គលសំខាន់នៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នអាចសម្រេចបានជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតយ៉ាងមិនគួរឲ្យជឿតើពួកគេមានអាចកំបាំងអ្វីអ្នកដឹងទេថាអ្នកនឹងបានអ្វីគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកជ្រើសរើសហើយខ្ញុំមិនខ្វល់ថាតើវត្ថុទាំងនោះជាអ្វី ឬអស្ចារ្យបណ្ណានោះទេបណ្ដាលអ្នកដឹកនាំតាំងពីអតីតកាលបានលាក់ទុកនៅអាចកំបាំងមួយនេះម្នាក់ម្នាក់ចង់ការពីអំណាចរបស់ខ្លួនទើបបណ្ដោយឲ្យអ្នកដតីរស់នៅដោយមិនដឹងពីអាចកំបាំងនេះឡើយមនុស្សទូទៅត្រូវចេញទៅធ្វើការរួចត្រឡប់មកផ្ទះគេញ៉ាំបាយហើយគេងស្អែកឡើងក៏ធ្វើសកម្មភាពដដែលបែបនេះរហូតតជំនន់ ពួកគេបានប្រើជីវិតប្រចាំថ្ងៃដោយពុំមានអំណាចធម៌ពលអ្វីទាំងអស់ព្រោះមានតែមនុស្សប៉ុន្មាននាក់តែប៉ុណ្ណោះដែលដឹងពីអាចកំបាំងមួយនេះអ្នកកំពុងឆ្ងល់ថាតើអាចកំបាំងនេះជាអ្វីមែនទេយើងគ្រប់គ្នាមានជីវិតរស់នៅដោយសារអំណាចធម៌ពលមួយប្រភេទយើងបង្កើតខ្លួនឯងដោយច្បាប់ធម្មជាតិនៃចក្រវាឡដ៏ពិតជាក់លាក់មួយរហូតធ្វើឲ្យយើងងាយស្រួលក្នុងការកសាងយានអវកាស បញ្ជូនមនុស្សទៅឋានព្រះច័ន្ទព្រមទាំងបានកំណត់ពេលវេលាចុះចតយានដោយពុំមានខុសសូម្បីមួយវិនាទីបើទោះបីជាអ្នកស្ថិតនៅទីណានៃពិភពលោកក៏ដោយគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែរស់នៅបានដោយសារអំណាចធម្មពលតែមួយហើយអាចកំបាំងនោះគឺច្បាប់នៃការស្រូបទាញគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកឆ្លងកាត់មកក្នុងជីវិតអ្នកគឺអ្នកខ្លួនឯងជាអ្នកស្រូបទាញ អ្នកអាចស្រូបទាញវាបានព្រោះអ្នកមានមនុស្សភាពចង់បានរឿងទាំងអស់នោះនៅក្នុងចិត្តការគិតរបស់អ្នកគឺសំខាន់បំផុតអ្វីដែលអ្នកកំពុងគិតបាននេថាអ្នកកំពុងតែស្រូបទាញវត្ថុទាំងនោះចូលមករកអ្នកហើយគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកគិតគឺជាការពិតវាគឺជាកម្លាំងធម្មពលផ្ដល់ឲ្យពិសេសមួយប្រភេទបរមគ្រូដ៏អស្ចារ្យប្រចាំយុគសម័យជាច្រើនបានប្រាប់យើងថា ច្បាប់នៃការស្រូបទាញគឺជាច្បាប់ដែលមានអនុភាពខ្លាំងបំផុតនៅលើចក្រវាឡកវីនិពន្ធតន្ត្រីករវិចិត្រករទស្សនវិទូដ៏អស្ចារ្យនៅលើលោកនេះម្នាក់ម្នាក់សុទ្ធតែបានសរសេរអំពីប្រការនេះនៅក្នុងបទនិពន្ធនិងពាក្យប្រៀនប្រដៅរបស់ខ្លួនយើងតែងតែជួបច្បាប់នេះនៅក្នុងបទសំណេរបុរាណព្រមទាំងមានចារឹកនៅលើផ្ទាំងសិលាតាំងពី3000ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជ ច្បាប់នៃការស្រូបទាញបានចាប់ផ្ដើមកើតឡើងតាំងពីមុននៃមនុស្សកើតមកម្ល៉េះច្បាប់មួយនេះមានអត្ថិភាពរហូតមកនិងបន្តរហូតតទៅច្បាប់នេះកំណត់គ្រប់យ៉ាងនៃចក្រវាឡវាបានគ្រប់គ្រងជីវិតមនុស្សគ្រប់ខណៈញាណនិងចាត់ចែងគ្រប់យ៉ាងនៅក្នុងជីវិតទោះបីជាអ្នកជានរណានៅទីណាច្បាប់នៃការស្រូបទាញបានផ្ដល់ឲ្យបទពិសោធន៍ជីវិតទាំងអស់របស់អ្នក អនុភាពមហិមារបស់ច្បាប់នៃការស្រូបទាញធ្វើការតាមរយៈអារម្មណ៍នៃការគិតរបស់អ្នកច្បាប់នេះនឹងក្លាយទៅជាការពិតតាមការប្រតិបត្តិដោយអនុវត្តត្រឹមការគិតតែប៉ុណ្ណោះបណ្ដាអ្នកប្រាជ្ញដែលប្រកាសដោយបញ្ញាញាណខ្ពង់ខ្ពស់ស្គាល់ច្បាស់ច្បាប់នេះរហូតមកអ្នកធ្លាប់គិតដែរទេថាតើហេតុអ្វីបានជាទឹកប្រាក់ប្រមាណ 96%នៃចំនួនសរុបទាំងអស់មួយពិភពលោក ត្រូវបានធ្លាក់ទៅលើដៃមនុស្សត្រឹមតែ1%នៃប្រជាជនសរុបរបស់ពិភពលោកតើអ្នកគិតថានេះជារឿងចៃដន្យឬតាមពិតវាគឺជារឿងដែលបានកំណត់រួចទៅហើយអ្នកទាំងនោះពិតជាបានធ្វើអ្វីម្យ៉ាងពួកគេច្បាស់ជាប្រើអាចកំបាំងនេះទោះបីជាដឹងខ្លួនឬមិនដឹងខ្លួនក៏ដោយរឿងអស្ចារ្យក្នុងពេលនេះអ្នកក៏បានដឹងពីអាចកំបាំងនេះផងដែរបុគ្គលដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិស្ដុកស្ដម្ភ គេបានប្រើអំណាចអាចកំបាំងមួយនេះបើទោះបីជាពួកគេបានដឹងខ្លួនឬក៏មិនបានដឹងខ្លួនពួកគេគិតតែភាពមានបានមិនអនុញ្ញាតឲ្យបញ្ហានិងភាពអវិជ្ជមានរាំងស្ទះក្នុងខួរក្បាលរបស់គេឡើយពួកគេគិតតែពីវិធីថាតើធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យមានទ្រព្យធនពួកគេគិតតែរឿងវិជ្ជមានជាធំដែលនោះគឺជាវិធីនាំភាពមានបានមកឲ្យពួកគេពិតមែននេះគឺជាច្បាប់ស្រូបទាញផ្នែកប្រតិបត្តិអ្នកអាចស្គាល់បុគ្គលខ្លះមានកប់ពពកបន្ទាប់មកក៏ ខាតបង់អស់ពីខ្លួនគេអាចសាងឋានៈជីវភាពរបស់ខ្លួនឲ្យរឹងមាំឡើងវិញបានយ៉ាងឆាប់រហ័ស
chấm po hai ca cả làng ní kê ai chia bộc cô đã đằng khôn rưng mình bàn đằng khôn vận tải kê bàn co sang tham ở phố ní tăng pi đầm bông một mà lẻ vị thi nhị bồng phớt đầm bảy đằng pi chấm này ca sụp tiếng cừ kết tục này khôn chất chia sai thả khôn cứ chìm mệt đai mũi đồng hai mệt đai mũi đồng tiết đằng chọn tiếng mà đột dưỡng từ tám ca kết đằng ca trong bán ở rập bò dưỡng nét cứ chìm mệt đai đầm men ăn ở phía bồng phớt này chạm cờ vàng nẹ miền cầm lăng sụp tiên nơi khăn ông khuôn bà gọp đòi ạn ụp hiệp khăn chiêng vật thổ tiền ọt nơi lờ lục đi. Cầm lăng sụp tiên đòi khăn khla mùi ní sẽ đánh tranh mọc tam ca kết rợp bò nẹ tai mùi cốt. Nị dây ở nghề tới cứ chấp bắp nơi ca sụp tiên bắn bồ thà. Vật thổ đại đôi khí ní, nâng miền cầm lăng sụp tiên mở đọc ní. Dưỡng trong nơi dây bị chấp bắp ní nơi khăn ông rồng vông nơi ca kết tai phần nọ. Ta nẹ thổ tế nơi bê đại nẹ kết tai bí bà nhà hà. Nè căn tại kết ở được áp vào chú miến, lật tập hóa nơi bà nhà hà hạ đôi chí thương thương ngô lãng lửa đàm. Ní bố nơi bê đại nẹ phát đáo ca kết trong buộc bà nhà hà, chấp bập nơi ca sổ tiên nâng nòm dốc rương sổ điên khả nê ní mọc ai nẹ chia bần toàn. Khả nông rồi dạ bê lập bần mà nê tì bần nó, bà nhà hà có cắt lãng bần thaym chia bần to bần toàn. Tua nê tì rồi bò mần nú, bà căn chọp nơi ca kết lửa ở vây đại khuôn bà thả. Tăng chất ở ban mô mốt tên lửa ở vây đại khuôn anh trơ cá. Ở vậy đây nẹ kết khăn bổng phốt, nâng sốp tiên ở vậy đây nẹ trong ban bổng phốt mọc ai nẹ phong đài. Chỉ vứt bên đi rồi bỏ nẹ, cứ chỉ cục giang đây nẹ kết ca bị áp tay tạc cả, tàng rương mình lõ, nâng rương lõ. Nẹ ách phát bắt đô cục giang đây khăn chỉ vứt rồi bỏ nẹ, đòi ca kết trầm trời rồi bỏ nẹ khăn ông bên đi. Cá na nẹ đang khuôn tha trời ca ở vậy nơi khăn chỉ vứt, hỏi kết rồi bỏ nụ chỉ thống. Nẹ nâng sốp tiên rồi bỏ nụ ở chôn mở rô chỉ vứt rồi bỏ nẹ bàn. Bắp ní sở rộp đòi bịa xa mảnh cứ ca kết khai chi ca bật. Ở với đai mà nụ phía tràn mạnh bàn dấu cứ ca kết miên rồi lột phê con rồi bảo vệ. Dương ách vô cầm rất lấy ca kết bàn. Hết ní, bà xin bởi nẹ kết ở với trong đá mình bồm chốc bàn này thá. Nẹ công phong bình chun rồi lột phê con rồi bảo vệ chênh tay bần to bần tộp. Ca kết miên cầm lăng sụp tiến, nâng miên rồi lột phê con rồi bảo vệ. Pê nẹ kết ổng bìa với cùng nịch nu nâng sai phía từ khăn ông lòng hồ chạc rồi vào. Hai viên nâng sử dụng tiên ở vầy xên đã sử dụng điện khí đại miên rồi lột phê con đôi khí nế chôn mồ. Cốc ca kết đại bình chun trên tớ, nâng vớt trò lọc một cân lãnh đa mình. Hai tì cân lãnh ní, cứ rụt nẹ ní anh. Nẹ cứ chia sổ sổ ông tán bình chun xa nhà. Hai miên ăn đục hiệp khăn lơ bi sổ sổ ông tán tù rồi tù. Nẹ cứ chi ông tên đồng miên ăn đồ phía bóng phót nơi lơ chạc cổ vào này. Nẹ bình chun rồi lột xây nhà ní đòi ca kết. Xây nhà ní nâng bạch nhai tên lơ lồng hò nơi chạc cổ vào. Cầm lăng lùm nhò nơi tham và bồ chất cứ chi rồi lột xây nhà đại miên cầm rạch khu bóng phót. Hẹt ní tự viên miên ăn đồ phía khăn bóng phót nơi khăn ông bật đào vật thốt nâng tham và bồ chàng lại. À với cực giang cất chanh bì ca chai pra át cầm băng mùi ní. Nếu miên sầm nô muối đại cực khí nha chung ngọt thà. Hay rồi vậy, cực khí nha mân tự tuột bàn chì vật tạm đại khuôn sổ mai tiếng nú. Bà nhà hà nơi trọng thà, mà nụ phía tràn châu chất kết tờ lửa ở vấy đại khuôn mân châu chất. Hay còn nơi tay chung ngọt thà, hay ở vấy nơi ta vớt vôl chì môi rồi bỏ tiếng nú mân chè chọc mân chè hai giang đôi chân nét. Nì mộc bì dương rồi vớt tại kết bì rương đại khuôn mân trời ca tràn chiên kết ở rương đại dương cầm bông trời ca giang bất bà gót tờ huynh. Chấp bắp nơi ca sổ tiên mình khóa là vậy để nẹ mơ khơi tha là o rưu ác rõ giang nà nụ tì. Hai còn mình khóa tha nẹ trời ca rõ bỏ nụ, rưu mình trời ca nụ đài. Chấp bắp ní, chlai tóp tam ca kịch rõ bỏ nẹ tài phần nô. Chấp bắp nơi ca sổ tiên cứ chỉ chấp bắp tu từ. Mình chấm bụi bộ côn bì xe nà mà nè. Hai còn mình bánh chay tha ở vậy là o rưu ác rõ nụ đài. Chấp bắp ní, kron tài dốc ở vậy để nẹ kết bộ côn ở nẹ vinh tài phần nô. Tụi bày chia được bọc bạch nào có đói. Chắc bạp ní cứ chỉ chắc bạp ngay sử dụng bóng phót. Pê đại nẹ kết đó là vậy đại nẹ trời cá. Hai phát đau chất cùng nịch rồi bỏ nẹ tờ lờ nụ giang pinh tùm hấn. Chắc bạp nụ nâng bà côn rồi bỏ đại nẹ trời cá. Ôi nẹ cực bền. Cá na à rôm rồi bỏ nẹ phát đau tờ lờ ở vậy đại khuôn mình trời cá đôi chìa. Khi nhóm mình trong dư bê tê. Khi nhóm mình trong dư bê tê. Chắc bạp nụ mình đang thả nẹ trong rưu mình trong đôi tê. Tuy từ vĩnh việc bài chỉ ai ở vây để nẹ con phong kết lịch chân chư rụt riêng. Hồi nẹ có dứt bếp bật mềm.
ច្បាប់នៃការស្រូបទាញមិនគិតពាក្យថាទេកុំមិនត្រូវការឬពាក្យបដិសេធណាមួយនោះឡើយនៅពេលដែលអ្នកស្អប់មនុស្សណាម្នាក់ខ្លាំងណាស់ច្បាប់នៃការស្រូបទាញទទួលដឹងថាអ្នកចង់ជួបគាត់ខ្លាំងណាស់អ្នកមិនអាចបំភ្លេចគេបានឡើយសូមកុំប្រឡងធ្លាក់អីច្បាប់នោះផ្ដល់ន័យថាសូមឲ្យខ្ញុំប្រឡងធ្លាក់ចោលខ្ញុំមិនអាចទ្រាំទ្រការងារទាំងនេះបានទេបានន័យថាខ្ញុំពេញចិត្តការងារនិងប្រឹងឲ្យហួសពីលទ្ធភាពរបស់ខ្ញុំច្បាប់នៃការស្រូបទាញនិងប្រគល់អ្វីដែលអ្នកកំពុងគិតមកឲ្យអ្នកច្បាប់នៃការស្រូបទាញបំពេញមុខងាររបស់ខ្លួនគ្រប់ពេលវេលាទោះបីជាអ្នកជឿឬមិនជឿយល់ឬមិនយល់ក៏ដោយនៅពេលដែលអ្នកទទួលស្គាល់ថាមានច្បាប់ដ៏មានអានុភាពមួយនេះអ្នកក៏ទទួលស្គាល់ថាខ្លួនមានធម៌ពលលើសលប់ក្នុងការគិតដែលអាចទាញរាល់ការគិតឲ្យคล้ายទៅជាការពិតបានអ្នកកាន់តែគិតច្បាប់នេះកាន់តែមានចលនានៅពេលដែលអ្នកគិតរឿងអតីតកាលច្បាប់នៃការស្រូបទាញក៏ធ្វើការនៅពេលដែលអ្នកគិតដល់អនាគតកាលឬបច្ចុប្បន្នកាលច្បាប់នៃការស្រូបទាញក៏ធ្វើការនេះគឺជាសកម្មភាពបន្តគ្នាគ្មានទីបញ្ចប់អ្នកមិនអាចបញ្ឈប់សកម្មភាពឲ្យឈប់នៅស្ងៀមបាននោះទេសកម្មភាពនេះពុំមានថ្ងៃបញ្ចប់ប្រៀបដូចជាការគិតរបស់អ្នកដូច្នោះដែរទោះបីជាអ្នកដឹងខ្លួនឬមិនដឹងខ្លួនក៏ដោយខួរក្បាលយើងធ្វើការជាប់ជារហូតដល់រាប់ណាយើងមាននៅមានជីវិតនៅពេលដែលអ្នកស្គាល់ច្បាប់នៃការស្រូបទាញនេះអ្នកក៏នឹងអាចផ្លាស់ប្ដូរស្ថានភាពនិងហេតុការណ៍ផ្សេងៗក្នុងជីវិតបានដោយការផ្លាស់ប្ដូរត្រឹមការគិតខ្លួនឯងប៉ុណ្ណោះជីវិតរបស់អ្នកនៅក្នុងដៃអ្នកទោះអ្នកនៅទីណាឬធ្លាប់ហែលឆ្លងកាត់អ្វីហើយក៏ដោយអ្នកអាចចាប់ផ្ដើមជ្រើសរើសថាត្រូវគិតពីអ្វីដែលអាចធ្វើឲ្យជីវិតអ្នកផ្លាស់ប្ដូរបានស្ថានភាពដែលមនុស្សគិតថាអស់សង្ឃឹមពុំមែនជាការពិតឡើយគ្រប់ស្ថានភាពក្នុងជីវិតរបស់អ្នកសុទ្ធតែអាចផ្លាស់ប្ដូរបានអ្នកនឹងស្រូបទាញនូវអ្វីដែលអ្នកនឹកគិតនិងអ្វីដែលប្រកាន់ខ្ជាប់ក្នុងផ្នែកគំនិតទោះបីជាអ្នកបានតាំងចិត្តឬមិនបានតាំងចិត្តគិតពីវាក៏ដោយទោះបីជាអ្នកដឹងពីការគិតរបស់អ្នកកាលពីមុនឬមិនដឹងប៉ុន្តែពេលនេះអ្នកបានដឹងហើយការបើបានដឹងពីអាចកំបាំងនេះប្រៀបដូចជាភ្នាក់ពីដំណេកចូលចងចាំថាច្បាប់នៃការស្រូបទាញនិងកម្លាំងធម្មពលរបស់ខ្លួនគឺបានមកពីការគិតរបស់អ្នកអ្នកនឹងឃើញច្បាប់នេះនៅគ្រប់ទីកន្លែងអ្នកនឹងស្រូបទាញអ្វីគ្រប់យ៉ាងសម្ដៅមករកជីវិតអ្នកទាំងមនុស្សការងារមាសប្រាក់សុខភាពបំណុលក្តីសុខសុភមង្គលយើងអាចជ្រើសរើសគិតវាបានដោយសេរីដោយអំណាចចេតនានៃការគិតនិងសាងជីវិតរបស់ខ្លួនឯងដោយការគិតនិងការគិតដោយត្រឹមត្រូវនិងវិជ្ជមាននោះក្តីសុខរបស់អ្នកនឹងត្រឡប់មកវិញតាមរយៈការស្រូបទាញដែលវានឹងស្រូបទាញនូវក្តីសុបិននិងការចង់បានរបស់អ្នកត្រឡប់មកវិញឲ្យអ្នកបានខានឡើយខ្ញុំពុំបាននិយាយទៅកាន់អ្នកក្នុងនាមជាមនុស្សរវើរវាយឬរស់នៅផុតផែនដីនេះនោះឡើយតែខ្ញុំនិយាយទៅកាន់អ្នកក្នុងនាមជាមនុស្សដែលមានមូលដ្ឋានស៊ីជម្រៅជាងនេះអ្នកមិនត្រឹមកសាងជីវិតខ្លួនឯងដោយការគិតប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែការគិតរបស់អ្នកបានប្រមូលផ្ដុំជាកម្លាំងមហិមាក្នុងការកសាងលោកយើងនេះផងដែរបើអ្នកមិនទាន់យល់ពីច្បាប់នេះទេក៏មិនមែនមានន័យថាអ្នកគួររារែកមិនទទួលស្គាល់ពីច្បាប់នេះនោះដែរទោះបីជាអ្នកមិនយល់ពីចរន្តអគ្គិសនីក៏ប៉ុន្តែអ្នកបានទទួលយកពីប្រយោជន៍នៃអគ្គិសនីរួចទៅហើយអ្នកត្រូវដឹងថាអ្នកកំពុងគិតអ្វីអ្នកត្រូវសម្រិតសម្រាំងការគិតដោយការពិនិត្យហើយរីករាយជាមួយការគិតនោះផងដែរព្រោះអ្នកគឺជាវិចិត្រករតែមួយគត់ដែលអាចច្នៃនិងឆ្លាក់រូបអ្នកដោយខ្លួនឯងវិធីមួយយ៉ាងដែលអាចគ្រប់គ្រងការគិតរបស់ខ្លួនឯងបានគឺរៀនហ្វឹកហាត់ក្នុងការរំងាប់សតិអារម្មណ៍បុគ្គលសំខាន់សំខាន់បានយកការតាំងសមាធិជាកិច្ចប្រតិបត្តិប្រចាំថ្ងៃខ្ញុំផ្ទាល់ក៏បានរកឃើញធម្មពលសមាធិបញ្ញាក្រោយពេលដែលរកឃើញអាចកំបាំងនេះផងដែរការសមាធិអាចធ្វើឲ្យចិត្តយើងស្ងប់បញ្ជាលើការគិតបានហើយជួយបង្កើនសុខភាពផ្លូវកាយផងដែរយើងអាចចំណាយពេលត្រឹម2ទៅ10នាទីក៏អាចគ្រប់គ្រងលើការគិតរបស់ខ្លួនឯងបានយ៉ាងល្អទៅហើយយើងគឺជាម្ចាស់លើការគិតនិងចិត្តគំនិតរបស់យើងចូលសម្រេចចិត្តថាតើអ្នកចង់ទៅជាអ្វីចង់ធ្វើអ្វីនិងចង់មានអ្វីច
chỗ kết đó rồi bỏ nụ rồi hồ thật lẽ chỗ tớ khăn ông chết rồi bỏ nè. Tiếng ổn nụ nâng bằng hai anh ca bất đời khăn ông chủ vật rồi bỏ nè. Còn tại lật tập hồ ai tớ tùa bán khăn ông rồi dạ bê dù rồi chạp tay bần nồng. Khi ông cà nghe rồi bỏ vãi nâng nôn bóng ôn tớ xoay nhuôn ông bí rương ra thằng ní. Nơi khăn ông clip bần tốt tiệt. Khi ông bất chỉ chư chạy dàng khăn ông bí ông nách này ăn cầm băng mùi ní. Vì bất chỉ bán phát bắt đầu chủ vật khi ông bất bật gọt mên. Mê riêng ní cứ chi mù lật thàn cứ rửa dàng trăm bách khăn ông ca phạp đôi chữ vật nẹ đói mình ai ở rùm lộn bàn. Bởi nẹ trong xoay rốt ở vầy mà giang bì xe khăn ông đầm nào chữ vật xong bình rồi bảo nẹ. Nẹ trở xoay rốt tham mập bộ bì xe khăn ông khu nẹ chi mùn sân. Xong bần tó khăn ông ca chạy ở rùm lệ nơi clip ní. Bởi nẹ kết thả miên bởi gió chi mùi mùn nụ đầy nơi khắp ai khu nẹ nâng chết xa rập bảo nẹ. Cứ rốt dàng bất chỉ ai phạp đôi bàn. Hỏi ca phạp đô nú cạt lãng đòi cô nập hiếp nây ca kết rập bọc bọc côn mà nẹ đòi chạp bắt đám bì nẹ khăn ông bê nì. Chạp bắp đời ca sử dụng tiếng cứ chỉ chạp bắp thò mà chết. Vì mình lùm yên tật khang na nụ lời. Mình tha nẹ chi chôn chết ở vấy, căn xa xa nà vấy. Miên bọn ná, cro bọn ná. Chạp bắp đời ca sử dụng tiếng thuơ ca đôi khi nia tờ nâng chạp bắp tùm niên phản đầy phong đài. Tu bây chì nẹ chi mà nụ lò rư ạc cro. Nẹ có trở thật lẹ một lần đấy đòi chia mình phốt lời. À vấy cực giang nơi chung vinh khu nẹ. Rùm tiên à vấy đầy nẹ cầm bông tập bên chất phòn nú. Sốt tài chia rộng bọt đài sử dụng tiên nơi khu chì vật. Chúng đăng thá nơi cứ chia bởi dốt đầy nẹ mình trong lưu nụ lời. Hời có trong bà cài thá. Chúng mình bán sử dụng tiên ai làn miền cực thả ai ná. Chúng mình bán sử dụng tiên ai mà nẹ nâng một nhạy chung bì gà ná. Hời chúng có mình bán sử dụng tiên bùm nol một phòng đài. Vẫn tới khi chúng xung lại đời trông thì cho thả mên. Cứ nẹ nâng hai đời sử dụng tiếng rồi bỏ chẳng ổn nâng mà rốt luôn ấy. Ní cứ chia cùng nít bị bại chút bổng phốt. Vẫn tới nơi về đời nẹ tôi tui xua cùng nít đi hỡi. Chỉ vượt nẹ nâng phá phá đô bàn giang mình cú ở trường. Bảo sân bà ní cứ chỉ lược đồng bôn đời nẹ bàn sát đắp ông bì rương ní. Nẹ ai nâng miên à rộng thà. Ây da. Bảo vì giang nâng miên tại khi chúng trời chăm trụ bị nít ca kết rồi bỏ chúng chia bởi chăm hai. Chúng bảo hai chị thương mình bà nụ tì. Khăn ông rồi dạp bê đầm bông vì hạ đôi chia anh chân mến. Vẫn tại nụ cứ chia chùm nói chắp bắt đám đầy cú ở rịa rí mà dàng đài. À rõm cứ miên tu nịt tì đô xung khăn. À rõm rồi bỏ nẹ. Cứ chia ốc bà có đầy miên bảo sân tập hiếp bông phốt. Khăn ông ca có sang chì vượt nẹ. Ca kết cứ chia bạ thông xâm rạp cục dàng. À vậy đầy nẹ chụp rồi tía cứ chì phòl. Rùm tiếng à rõm rồi bỏ nẹ phòng đài. Cúp giáng chỉ đàm hai trên một bì ca kết rồi bỏ nét đi hời. À rõm, cứ chia rộng vốn đó thay thà. Đại bạp ở dương đăng thá, ta luôn cầm bông kết ở vấy khăn ông bê nì. Chốn xa lập bọn nực kết đào bê khá, đại sốc sốc dương sắp tầm miên à rõm phay bùi mùi rộng bệnh. Đôi khăn ông cả rần này dương tự tu đồng nâng ác rõ ở vầy mùi. À rõm vô vô chỗ rộng bó có sắp tầm kết mê làng phìm, thay dương cầm bông kết ông bìa vầy. Ca kết rồi bỏ nét. Cứ chỉ nẹ cầm nót rồi lột phê con rồi bỏ nẹ. Hồi à rõm có nâng bạp nẹ phìm thá. Ta nẹ cầm bông ta thật nâng khăn ông rồi lột phê con bạp nà. Bởi nẹ cầm bông ta miên à rõm mình lọ bàn đầy thá. Nẹ cầm bông ta thật nâng khăn ông phê con đã sử dụng tiếng rương mình lọ chôn một bàn thèm tiệt. Hồi chấp bạp ni, nây ca sử dụng tiếng nâng trâu ta chơi tốp đại bình chôn rương mình lọ. Nâng ảo vấy để phơ ôi nẹ miên à rõm mình lọ. Trô lọp một ôi nẹ vĩnh căn ta chơi lãng. Vì mình ai tờ rùi tê, ca bởi nẹ miên à rộng lọ khăn ông bê đại khuôn cầm phông tài kết rương ạc rõ nụ. Bởi nẹ miên à rộng lọ, nụ có bố tài nẹ kết ông bê rương lọ nì anh. Bởi nẹ miên à rộng lọ, nẹ có cầm phông tài sang à nà cốt tờ tam phơ đôi khi nia nâng kết đầy bà thân à rộng bò nẹ. Vẫn tài bởi nẹ miên à rộng mình lọ, nẹ có cầm phông tài sang à nà cốt tờ tam phơ đại tui bì kết đầy bà thân à rộng bò khuôn phong đài. Bởi nẹ cao bị đồm nếch mốc sắp tại miền rương mù mòn. Cứ bên một ngày ní, nẹ nâng cao rương mù mòn chộp chộp nì. Tại một bì hai đầu ấy, nụ cứ bố tên nẹ mà đang thá cá phát đồ ở rõm có ai phát đồ dốc rương lọ ban một bên một ngày. Hỡi có ai phát đồ trang chịu vật ban tiệt phòng. Bởi nẹ chắp đam thang ngay thamay ở bàn lọ, hỡi tôi tuôn dốc ở đây sốc đồ chùm lấy. Đôi mình bông ai ở vầy phát đồ ở rõm rồi bỏ nẹ. Nẹ nâng ốc bên lại cái đầy sốc nụ ở căn tờ vên thèm tiền. Cứ tam rồi dạy chắc bắp nơi ca sổ tí nhì anh.
Dương mà nẹ mà nẹ xót tại chụp rương xôi hai xôi tiết bình mùi thằng ngày chia bình tọ bình tọp. Rương xôi chọp chọp khí rượt đặc bạp ní chạp đàm đời cá kết ở vầy mà giang. Mình đang thà nẹ đang khuôn rương mặt bàn đang khuôn bi cùm nết rập bò nẹ nụ tì. Ây lời ní chô xung kết mơ thà. Ta nẹ nâng prap rời dối bi à rõm một thư chì tù ong chùm rung ai xâm rạch bòm non rập bọc luôn bàn giang chạp ra. Đời vì thì ná. Nè ai chạp đá miên ả rõm tha khluôn rừng băng cọp bán. Nè ai tha miên ả rõm tha nè khluôn chỉ nè miên. Rư miên ả rõm tha kê tam sở lãnh chán. Tu hộp bấy chì ca bất bù mên có đói. Ở vấy đây nè kết bất bà cót mân lùm lùm. Chạ cổ quá nâng chlai tốp tới tam bắt chùm riêng rồi bỏ nè. Ta bê nè nè công bông miên ả rõm giang đôi mặt đấy. Chốn xa là bóng kết bì tới bây đường hàm ai bàn sử dụng bùa sân thá. Ta nè miên ả rõm đôi mặt đấy. Vị trí đầy nè ai phơ bán cử bật nét. Đàm bày công ai miên ảo vây xinh tiết mọc rộng khàn. Xinh chân bì chà rà ná tờ lỡ ả rõm nè khăn ông chất hào nhỏ nhầm bà màn mùi nì tì. Dương ai sang chạc cổ qua rồi bọc luôn nè cổ khả nạ chất. Rương ní sẽ đạp tới hạ đôi chia mình cua ở trường. Vẫn tay nè bê đà nè bà mâu chất hai nè bà mâu tù sqoal. Khơi thao viên miên bà xuất tịp hiếp. Ô cha bòm phót. Bà ká đai xâm khăn bòm phót cư nẹ trời miên ả rộng lọ chia môn sân. Bà ả rộng lọ ní nâng sốp tiên xảy nhá đai bà hạ khí nê trò lọc mà rộng nẹ vinh. Bê nẹ miên ả rộng mình lọ ta nẹ đăng tê thá. Nẹ ách phá bà đô ả rộng nụ bàn tay môi bà bình phân ách bà nọ. Chôl chạc bật lên bì rùa sạp rưu chì riêng chùm riêng khuôn ánh cầu bàn. Sa lập bóng nức kết đo là vây đài xo bà nô rịch rí. Đôi chì khám anh tôi cụ ơi sổ lánh. Rưu nô nà mà nẹ đài sổ lánh nhạc bật bà cót. Chôl nức đo rập bò nụ ở chùa. Chôl cót ra con sao xùm ngắt đã ở chùa tạm khuôn xùm rạp chạc bán cổ bê bì lì. Bị thả con sao xùm ngắt miền ấy thá. À vậy là ô là ô đại ai phá bắt đô ở rộng rồi bỏ nẹ bán khăn ông bêl mùi bà bệnh này. Vì ai chưa ca chọn trăm cô chỉ tì bình chất bóng phót. Rưu hạt ca này ăn à cốt. Rương công phá lãnh. Đầm bọn thò mà chết. Mà nô chết tì sổ lãnh. Phá lên đại nẹ chô chết. Hờ chạp cót ra con sao xùm ngặt ní tốc xùm rạp. Nơi bê nạ đại nẹ mù mong. Miên công hắng. Rưu mân sơ sập bài chật. Vì phá bắt đô ở rộng rồi bỏ nẹ. Tờ tam sát thà nơi ca khóc khóc nì. Bước bà sân chỉ nẹ bà thân mùi mình trớ, nẹ cua dọc thân mùi mục tiết mà xạ là bỏ mờ. Bà phê xâm rộp xâm rùa tam ca kết bà màn mùi tờ bì nì tí, nẹ co nâng ách phá phát đô rồi lột xe nhà rồi bỏ nẹ bàn hời. Khất đây sổ lãnh cứ chỉ ả rõm đỏ ôi cha bòm phót. Ca ruông xóm rồi viên ca kết đừng khất đây sổ lãnh đi hai. Đại bằng cách bà nơi tha mà bốt đo mà hệ mía tục mình chân nè rồi bỏ chấp bắp nơi ca sổ lộp tiền đi. À rõm là ổ ách pra một lời krum kru xa rư sát chinh châm chìa đàm. Sát chinh châm ní vì sao nà. Bồ viết vừa áo nẹ minh à rõm là ổ nơi bê đại nẹ kát minh chất sở lãnh tờ lưu sát. Sạp hiệu viện đó ổ cha nơi à rõm sở lãnh. Nâng chúi nó mà vây là ổ đo chì vật nẹ. Ní cứ chia rồng vốn thay thla xâm bàm nà. Bồng miên tham mà bố là vây đại miên mà hẹ mía thông chiêng. Tham mà bố nơi kết đây sở lãnh nì tì. À rõm sở lãnh cư miên rồi lọc phê con khắp bụng bụng phột. Mê công nít đã ổ cha nia sợ mấy đàm chư chá rút bàn ạ thà tị bái. Giang chế bạp thà, chế bạp này ca sở rụp tiền ní cư chế bạp này kết đấy sở lãnh. Chế bạp cư rực đó công vốn thật thề nè ở vầy cực giáng. Cực cô tu sở nạ cùng nít, cực sà sở ná. Nâng cực xa kha các bụng đầm rá. Khâm miên đã bỏ ở vầy để ai kết phót bị kết đấy sở lãnh ní bàn nụ tì. À rõm cư chế nè sang ạ dục chì vứt đó ca kết. À rõm bóng cát đầy cái đầy bà thân á. Ai cái đầy bà thân á bóng cát cái đầy sở lành. Bùng miên ở vầy ai chết nhạc lưu ca kết đầy miên trong ho lưu cái đầy sở lành bàn lai. Bê ní, nơi bê đầy nẹ chạp đàm dốn. Nẹ ai cực cồn ca kết nâng à rõm khuôn anh bàn giang bật bà cọt hói. Nẹ nâng mưa khơi thá. Ta dưỡng nâng ai rốt ca bật ao chì vật khuôn anh bàn giang đôi mặt đấy. Nẹ nâng rốt khơi xe rầy phiếp nơi tì nụ. Cứ tì cân lãnh, đại bà mốt ông nát tham mà bố tàng mưu rồi bỏ nét ở rùa mình chồn kì. Anh Stein bàn bạp xùm nụ đo xùm khăn mũi đọc bọc cố lực rụp rụp. Hồi xua khuôn ánh nụ cử. Ta chạc rộng vào ní cô ở trong rùa nơi đại rưu tí. Chắc khen phía bàn ở dây thà. Chắp tăng bị chung bàn đăng ác cầm bàn ní. Chung bàn dốc bà bà nơi khăn ông chì vật rồi bọc luôn. Chì vật chung có khai tới chì rước áp phí nha hát tay mặt ông.
Chúng kết tha nẹ ná có sổ máy trong ban chỉ vật bản đi đai. Cứ chỉ vật bà chăm thay rồi bọc chúng đi hỏi. Chúng rùa nơi khăn ông vì miên đồng lại buôn liên 500 đô la. Miên phẹt ở dưới đai nò ná có bà thân ai trong ban. Đào lòng hai cái cục đồng bán đó sọ trọ cá cục tư tí nơi lớp bị phụp lộ. Làng phân úm, mùi tức mở bạt sầm mốt, đồng bán sạch bấy. À với cục giáng cứ ai tự rùi hai nâng cạt làng chi bần tốp cứ bố tài ca ạn ở vật cho bạp này. Chỉ vật ai phơ áo vì xe vì sao ôi chá bán, hai vì gọt cua tại tớ chi bạp này. Chỉ vật tớ chi đồ chi nếp bán nơi bê đại nế ai chắp đám pra át cầm băng cho bạp này. Ní cứ chia chỉ vật rập bỏ nè, nâng chia chỉ vật đã rộng trăm ở nét một chùi. Một ní, nế ai nơi tại đất đám chỉ môi nâng cùng nật thá, chỉ vật trơ tay lùng bạc. Trời tay to xú. Cả kịch bạp ní thuê áo chi vật rồi bỏ nẹ. Trời tội tuốt bọt bây sao lùm bà. Trời bòm ra rô níl to xú rồi hột màu. Hẹt đồ chí nét. Nẹ trời chắp đám bỏ cá prap chạc rồi bỏ tiền mù thá. Chi vật cứ nghỉ xú. Chi vật là o khăn nà. Ảo vây là o tiền lại chô đài chô mở đồ chi vật chông phía mô. Bị phúc xâm ngặt mùi nơi khăn ông khu nẹ. Miền sẽ chạm phía bởi giá rong chăm ở nhà tờ đòn. Nụ cư nẹ cua tại bàn tổ tuôn lâu vây là ô lọ đại chỉ vật bắt đầu ai. Nẹ bàn đăng bỏ ca nê tăng bị tội mộc bà lê. Bồ nẹ thơ lọp miên à rõ mân lọ. Nờ bê đại nẹ bố miên à vây là ô nơi khăn ông chỉ vật nẹ xó. Sất tổ tuôn bàn ở vây đại là ô cư chế sất đại nẹ miên mộc tăng bị cầm nạt mộc bà lê. Nẹ cư chế nẹ bóng cát khuôn ánh. Đào miên chắc bắp đề ca sử dụng tiên chỉ ốp bà có bị xét khăn ông ca bóng cát cực giang là khăn ông chỉ vật. Xôm xa phá công một cán phiếp ở tràn đầy chí vết. Nâng phiếp bị xe vì sao bóng phốt rồi bỏ nè. Bên ní, bụi dưỡng chôn một vị thi pra nơi ăn cầm băng mùi ní. Nẹ trở sang, hỏi trở miên đâm nạ cán sang dàng nghe. Đại con tài prai chấp bắp này cán sử dụng tình. Bỏ rộng một cú, nâng ọ áo vật tàn tàng lai. Xót tài ruộm chùm này khăn ông đâm nạ ca. Này bóng có ca chùm răn rung rung đời xa đầy rõ vị xe mùi ní. Đại miên rụng phiếp ở tràn chiêu chơi ất kẹt nè ở lúc là bạn bận đồ rương đại chui bằng hai ông bị bắt bắt bộ bộ tơ rồi bỏ chạc rồi vào. Đồng rẻ bạch nhá đại cóp được khăn ông rương ra tiền nụ trực bàm tê bận to mộc chì tràn sạch vọt. Rồi hốt khai tê chìa rương đi tiên đầm nào to to khỉ. Tại mà nụ chì tràn được khăn ông sập máy bạch chế bán bận bàn dồn thà. Khlâm xa này rương ra tiền ổn này chìa sẽ chạy thoa này chì vượt nụ tê. Khăn ông rương à lạ đăng nâng chân kiên tớp. Bết đã à là đáng dốc trong kiên tập một ông ái dạ dễ ní nâng trên một nơi dây. Hai nơi dây nụ thả, cái đầy prathana rồi bỏ lúc bây chá, cứ chỉ phía được cách rồi bỏ chùm. Rướng nị tiên nụ, miễn ca sơ nông bộ bấy đổng, tại bà trò lọc tờ bình đất đàm rương một vinh, nẹ nâng rốt khơi thả, bùng miễn prông đàn khăn ông ca cầm nọt bầm nông prathana ở vầy nụ lời. Nụ cứ miễn tam chung một xênh xênh tăng bị bà rộng bà ràn một, tiàng ăn prông tê vật đá. Đồn tá, mà cống, nâng ở vây để nét ban lực đồng cán lực bị khuôn ảnh. Một bố chong ai chứ mua ở vây có đau ai ai tại xóm chân trở bỏ nè. Đại cực xa xa ná, cực tu xa nạ vị trí tại tánh tập rạp dường thà. Nở miền rương chát đó ở cha thông chân khuôn dường chân ngài nà. Đồ chân này xông cùng lịch thá, dạ dân ní nơi tay này dây bảo dốt đọc đại ní chỉ nịch thà. Khả lấy bảo thân nà rồi bỏ lúc mà chá, cứ chế phía được cách rồi bỏ chồng. Chúng miên ca dồn khơi chạy xa đầy mũi. Khả mai dương miên chung nước bọn sơn tê và đá. Chị đôn chị tá ở rưu vật thốt xa rất nà mùi. Rương ọ cha bàn cạt bèn láng đỡ bếp đại cáp bọn sơn rồi bỏ qua khai tới chiếc cà bật. Còn đôi chị miên chung nước từ lợi bà rầm mây tầng ọn nụ giang khlăng. Dương tay tam chấp bắp đại ca sơ rộp tiếng. Nụ đời xa tại quạt miên chất bơ sốt đừng xa mọt trong với chung miên trong bàn đường nụ chia khlăng. Từ phơi áo phê con này ca kết được bỏ quát miên cầm lăng sử dụng tiền cấp búa. Nâng nôm rương chắc ổn nụ cạt lăng chìa rụt riêng lươn giang đồ chân này. Hẹt ní nẹ cua chốc song say chìa mùi ca trong ban. Nâng phiếp sử dụng phê rụt bỏ nẹ đai mần toàn lít chanh chìa rụt riêng to từ tiệt từ. Hỏi xong con mơ ả rõm sử dụng phê rụt bỏ đai mần bất bỏ cắt rụt bỏ nẹ vĩnh. Tờ miên xa mắt tập hiếp sử dụng tiền rương ra tầng ổn nụ. Ở nẹ bàn đai rước coi giang nà. Rương bê nhị tiên ổ cha rộp bò dạ dễ ní. Cô rõn tay trong bằng hai ở nẹ bàn đăng thà. Vì nơ rông chắc bình chí rộp bò nẹ cổ bê bì lia tầng ổ. Đòi khli mũi nè dây thà. Cái đầy prathana nâng ca trong bàn rộp bò lộn mà chá. Cứ chi phía được cách rộp bọc dùng.
យ៉ាងណោះហើយគឺជាច្បាប់នៃការស្រូបទាញដែលនៅរងចាំទទួលបញ្ជាពីអ្នកគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់ទោះបីជាអ្នកគិតអ្នកនិយាយឬធ្វើអ្វីក៏វាដឹងតែម្យ៉ាងគឺអ្វីដែលអ្នកគិតគឺជាអ្វីដែលអ្នកត្រូវការគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកនិយាយគឺជាអ្វីដែលអ្នកត្រូវការអ្វីដែលអ្នកធ្វើគឺជាអ្វីដែលអ្នកត្រូវការអ្នកគឺជាម្ចាស់នៃចក្រវាឡទាំងមូលយ៉ាងនេះមានភារកិច្ចបម្រើរូបអ្នក វាមិនដែលប្រងើកកន្តើយឬក៏ជំទាស់នឹងបទបញ្ជីរបស់អ្នកនោះឡើយចលនានៃការបង្កើតដែលអ្វីដែលអ្នកចង់បានតាមវិធីបីដំណាក់កាលបែបងាយៗដោយតទៅនេះលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាលោកអ្នកបានស្ដាប់ជាមួយនឹងកម្មវិធីដ៏ពិសេសមួយនេះនឹងធ្វើឲ្យជីវិតរបស់អ្នកផ្លាស់ប្ដូរពីមនុស្សម្នាក់ទៅមនុស្សម្នាក់ផ្សេងមួយទៀតខ្ញុំសង្ឃឹមជឿជាក់ថា អ្នកណាអ្នកណាក៏ត្រូវការការផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងពីភាពអវិជ្ជមានទៅវិជ្ជមានដែរដូច្នេះអ្នកតាមដានស្ដាប់នៅ channel មួយនេះពិតជាមិនខុសបំណងនោះឡើយសូមជួយแชร์បើសិនជាយល់ថាវីដេអូនេះផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ដល់មនុស្សជាទីស្រឡាញ់របស់អ្នកនិងប្រទេសជាតិអ្នកដំណាក់កាលទី1នោះគឺការសុំជាដំបូងអ្នកត្រូវសុំពីចក្រវាលហើយប្រាប់ចក្រវាលឲ្យដឹងពីការចង់បានរបស់អ្នក តើអ្នកចង់បានអ្វីពីចក្រវាលចូលអង្គុយចុះហើយសរសេរនៅអ្វីដែលអ្នកចង់បានលើក្រដាសមួយគូរូបភាពនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលផងដូចជាខ្ញុំកំពុងមានសេចក្តីសុខនិងមានក្តីសោមនស្សរីករាយជាមួយអ្វីទាំងអស់នេះខ្លាំងណាស់ហើយបន្ទាប់មកចូលរៀបរាប់បន្តថាអ្នកចង់ឲ្យជីវិតរបស់ខ្លួនទៅជាបែបណានៅក្នុងផ្នែកនីមួយៗចូលជ្រើសរើសមើលថាតើអ្នកចង់បានអ្វី តើត្រូវប្រកាសប្រជាពីរបស់នោះនេះគឺជាអ្វីដែលអ្នកត្រូវធ្វើឲ្យបានបើអ្នកគិតមិនជាក់លាក់ច្បាប់នៃការស្រូបទាញមិនអាចនាំយកអ្វីដែលអ្នកត្រូវការមកផ្ដល់ឲ្យអ្នកបាននោះទេព្រោះថាអ្នកកំពុងបញ្ជូនរលកសញ្ញាច្របូកច្របល់ហើយអ្នកក៏ស្រូបទាញបានតែរបស់ដែលច្របូកច្របល់ដូច្នេះទៅនេះអាចជាលើកដំបូងក្នុងជីវិតដែលអ្នកត្រូវរិះគិតមើលថាតើការពិតអ្នកត្រូវការអ្វីទៅ នៅពេលដែលអ្នកដឹងច្បាស់ថាអ្នកអាចមានអ្នកអាចខ្លាយទៅជាអ្វីឬធ្វើអ្វីគ្រប់យ៉ាងឲ្យគ្មានឬក៏អាចធ្វើអ្វីគ្រប់យ៉ាងដោយគ្មានដែនកំណត់ទៅតាមក្តីស្រឡាញ់និងការប្រាថ្នារបស់អ្នកអ្នកក៏នឹងអាចប្រាប់បានហើយថាតាមការពិតអ្នកចង់បានអ្វីការសុំគឺជាដំណាក់កាលដំបូងនៃចលនាសាងបង្កើតហេតុនេះអ្នកត្រូវចេះសុំហើយហាត់សុំពីចក្រវាលឲ្យខ្លាយទៅជាទម្លាប់ បើអ្នកសម្រេចចិត្តថាខ្លួនបានជ្រើសរើសយកអ្វីម្យ៉ាងដែលមិនដឹងថាធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចចូលប្រញាប់សុំភ្លាមទៅកុំឲ្យវានៅជាប់កាំងរាំងស្ទះទៅលើរឿងឥតប្រយោជន៍ទៅសុំភ្លាមទៅរឿងនេះល្អមើលខ្លាំងណាស់មើលទៅចក្រវាលប្រៀបដូចជាកាត់ត្លុកដែលអ្នកអាចបើកមើលរកឃើញកន្លែងដែលត្រូវចិត្តហើយក៏ចង្អុលបង្ហាញអ្នកប្រាប់ថាអ្នកត្រូវការបែបនេះអ្នកចង់បានបែបនោះខ្ញុំចង់បានមនុស្សប្រភេទនេះ ប្រៀបដូចជាអ្នកជ្រើសរើសទំនិញរបស់ចក្រវាលគឺជាអ្នកចាំស្ដាប់បញ្ជាដូច្នេះវាងាយហួសពីងាយទៅទៀតដំណាក់កាលទី2គឺការជឿអ្នកត្រូវតែជឿថាវត្ថុនោះគឺជារបស់អ្នករួចទៅហើយឬមានរបស់ដែលអ្នកនិយាយថាខ្ញុំត្រូវតែជឿជាលើអ្វីដែលមើលមិនទាន់ឃើញអ្នកត្រូវជឿថាអ្នកទទួលរបស់នោះរួចទៅហើយអ្នកត្រូវដឹងថា អ្វីដែលអ្នកចង់បានវានឹងคลายទៅជារបស់អ្នកក្នុងខណៈពេលដែលអ្នកសុំអ្នកត្រូវតែមានជំនឿដ៏ខ្លាំងក្លាគ្រប់គ្រាន់ក្រៅពីកំងអ្វីពីកាត់ត្លុកនៃចក្រវាលរួចហើយសូមអ្នកទុកចិត្តចោះព្រោះអ្នកដឹងថាមុខជាទទួលបានរបស់ដែលអ្នកកំងនោះហើយហើយអ្នកក៏អនុវត្តនៅកិច្ចការប្រចាំថ្ងៃតាមដំណើរធម្មតាចោះចូលសម្លឹងមើលទៅវត្ថុដែលអ្នកចង់បាននោះថាជារបស់ខ្លួនរួចទៅហើយ ត្រូវទទួលស្គាល់ថាវត្ថុទាំងនោះនឹងមករកអ្នកនៅពេលដែលអ្នកហៅរកហើយត្រូវទុកឲ្យវាចូលមករកអ្នកចោះកុំគិតខ្លាចក្រែងឬព្រួយបារម្ភធ្វើអ្វីកុំគិតថាខ្លួនឯងនៅតែខ្វះរបស់នោះត្រូវគិតថាវត្ថុនោះគឺជារបស់អ្នកហើយអ្នកគឺជាម្ចាស់វាគឺជាកម្មសិទ្ធិរបស់អ្នករួចទៅហើយអ្នកនឹងទទួលអ្វីដែលខ្លួនត្រូវការបើអ្នកចេះធ្វើវិធីសូត្របង្កើតរបស់នោះនៅក្នុងគំនិតរបស់ខ្លួន ក្តីស្រមៃទាំងឡាយនឹងคล้ายទៅជាការពិតប្រសិនបើអ្នករៀនអំពីការប្រមូលសក្តានុពលដែលមាននៅក្នុងខ្លួនយកមកប្រើគន្លឹះសំខាន់នៅក្នុងការឈ្មោះទៅរកអំណាចគឺការប្រើអ្វីដែលអ្នកមានស្រាប់យ៉ាងពេញទំហឹងនិងដោយសេរី
ដែលជាការបើកបញ្ចេញនៅសញ្ញាផ្សេងៗរបស់អ្នកទៅកាន់ពិភពខាងក្រៅកាន់តែទូលំទូលាយនឹងធ្វើឲ្យសក្តានុពលហូរចូលមកកាន់រូបអ្នកកាន់តែច្រើនឡើងច្រើនឡើងមនុស្សភាគច្រើនមិនព្រមប្រលែងឲ្យខ្លួនឯងចង់បានអ្វីដែលខ្លួនពងប្រាថ្នាដល់ពិតប្រាកដនោះទេព្រោះគេមិនដែលគិតឃើញថាវានឹងអាចក្លាយទៅជាការពិតបានប្រសិនបើអ្នកសាកល្បងស្រាវជ្រាវតែបន្តិចប៉ុណ្ណោះអ្នកក៏នឹងឃើញយ៉ាងជាក់ស្ដែងថាអ្នកដែលធ្លាប់សម្រេចជោគជ័យចំពោះរឿងអ្វីមួយមិនបានដឹងថាតើហេតុអ្វីបានជាខ្លួនអាចធ្វើបានដូច្នេះអ្នកមិនចាំបាច់ដឹងថាអ្វីនោះវាកើតឡើងយ៉ាងដូចម្ដេចនោះទេមិនចាំបាច់ដឹងថាតើចក្រវាលនឹងបត់បែនតាមយ៉ាងដូចម្ដេចនោះទេតើរបស់នោះកើតឡើងយ៉ាងដូចម្ដេចតើចក្រវាលនឹងនាំរបស់នោះមកដោយវិធីណានេះមិនមែនជាភារកិច្ចឬតួនាទីរបស់អ្នកនោះទេទុកឲ្យចក្រវាលបំពេញតួនាទីនេះឲ្យអ្នកចោះកាលបើអ្នកព្យាយាមរកមើលថាតើអ្វីទាំងនោះវាកើតឡើងយ៉ាងដូចម្ដេចនោះវាគ្រាន់តែជាការបង្ហាញថាអ្នកពុំមានការជឿជាក់ឬក៏អ្នកមិនជឿថាខ្លួនរបស់អ្នកមានរបស់នោះរួចទៅហើយអ្នកត្រូវគិតថាអ្នកត្រូវតែធ្វើវាដោយខ្លួនឯងហើយមិនព្រមជឿថាចក្រវាលអាចធ្វើឲ្យអ្នកបានក្នុងចលនាសាងបង្កើតនេះការចាត់ចែងពុំមែនជាភារកិច្ចរបស់អ្នកនោះទេអ្នកមិនដឹងថាតើធ្វើដូចម្ដេចប៉ុន្តែអ្វីនឹងបង្ហាញអ្នកឲ្យបានឃើញដល់ខ្លួនឯងអ្នកនឹងស្រូបទាញមធ្យោបាយនោះចូលមករកខ្លួនឯងជាទូទៅនៅពេលដែលយើងមើលមិនឃើញលទ្ធផលដែលខ្លួនបានស្ដៅទៅយើងនឹងមានអារម្មណ៍មូលមងស្ទាក់ស្ទើរហើយក៏ចាប់ផ្ដើមមើលទៅរៀងសង្ស័យការមិនទើលសង្ស័យនាំឲ្យយើងអស់សង្ឃឹមហេតុនេះចូលបំបត្តិក្តីមិនទើលសង្ស័យនោះចេញហើយជំនួសដោយអារម្មណ៍ជឿជាក់យ៉ាងមុតមាំខ្ញុំគិតថាខ្ញុំធ្វើចិត្តបានហើយដំណាក់កាលទី3នោះគឺការទទួលដែលជាដំណាក់កាលចុងក្រោយនៃការសាងបង្កើតគឺការទទួលការចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍សោមនស្សរីករាយប្រហែលគ្នាទៅនឹងអារម្មណ៍ដែលទទួលបានរបស់នោះពិតប្រាកដមែនចូលមានអារម្មណ៍បែបនេះចាប់ពីពេលនេះតទៅនៅពេលដែលអ្នកមានអារម្មណ៍ល្អមានន័យថាអ្នកកំពុងតែត្រៀមខ្លួនដើម្បីចូលទៅរករលកសញ្ញាតែមួយជាមួយនឹងអ្វីដែលអ្នកកំពុងចង់បាននោះហើយអ្នកគឺជាចក្រវាលនៃមនុស្សសញ្ចេតនាបើអ្នកជឿអ្វីមួយយ៉ាងដោយគំនិតបញ្ញាតែពុំមានអារម្មណ៍មនុស្សសញ្ចេតនាស្របគ្នាបង្កប់ទាំងនោះទេអ្នកក៏ពុំមានធម៌ពលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីសម្រេចបំណងប្រាថ្នានៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកឲ្យកើតជាការពិតបានជានិច្ចនោះឡើយគឺអ្នកត្រូវតបភ្ជាប់មនុស្សសញ្ចេតនាជាមួយនឹងវាផងដែរកាលបើអ្នកធ្វើឲ្យរូបបារម្ភរបស់អ្នកស្រមើស្រមៃខ្លាំងទៅជាការពិតជាក់ស្ដែងបានអ្នកក៏ស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពដែលអាចសាងរូបបារម្ភស្រមើស្រមៃឲ្យមានទំហំកាន់តែធំឡើងជាលំដាប់នេះហើយគឺជាអ្វីដែលយើងហៅថាចលនាសាងបង្កើតនោះកុំនិយាយថាអឺធ្វើក៏ធ្វើបានដែរតែខ្ញុំមិនសូវចង់ធ្វើបែបនេះនោះទេព្រោះបើនិយាយបែបនេះមានន័យថាអ្នកចាប់ផ្ដើមចាប់ទិសតំបន់មិនទាន់ត្រូវទេចូលសាកល្បងប្រៀបធៀបជីវិតទៅនឹងខ្សែជីវិតកំពុងតែរស់រវើកសាកមើលបើអ្នកខំព្យាយាមធ្វើអ្វីឲ្យកើតមានឡើងអ្នកនឹងមានអារម្មណ៍ហាក់ដូចជាខ្លួនកំពុងតែហែលបញ្ច្រាស់ទឹកដូច្នោះដែរអ្នកនឹងមានអារម្មណ៍ថាពិបាកសែនពិបាកហើយត្រូវតែខំតស៊ូយ៉ាងខ្លាំងប៉ុន្តែនៅពេលដែលអ្នកប្រតិបត្តិអ្វីដែលមានជំនួយពីចក្រវាលអ្នកនឹងមានអារម្មណ៍ថាដូចអណ្ដែតតាមបណ្ដោយទឹកដោយពុំមានត្រូវប្រឹងប៉ុន្មាននោះឡើយនេះគឺជាអារម្មណ៍និងទង្វើដែលប្រកបដោយកម្លាំងចិត្តនិងការសម្របខ្លួនឲ្យជីវិតទៅតាមចរន្តរបស់ចក្រវាលត្រូវទុកចិត្តលើសភាវៈគតិរបស់ខ្លួនឯងពេលណាដែលចិត្តរបស់អ្នកមានអារម្មណ៍ចង់ធ្វើអ្វីមិនថាដោយសតិសម្បញ្ញៈឬដោយសភាវៈគតិចូលប្រញាប់ធ្វើវាភ្លាមនោះអ្នកនឹងឃើញថាកម្លាំងស្រូបទាញរបស់ចក្រវាលកំពុងតែនាំអ្នកទៅយកអ្វីដែលអ្នកកំពុងស្នើសុំអ្នកនឹងស្រូបទាញគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកហៅរកបើអ្នកចង់បានលុយចូលស្រូបទាញយកលុយបើអ្នកចង់យកមនុស្សចូលស្រូបទាញយកមនុស្សបើអ្នកចង់បានសិភៅអ្វីចូលស្រូបទាញយកសិភៅនោះសូមឲ្យតែអ្នកផ្ដោតយកលើការយកចិត្តទុកដាក់លើអ្វីដែលតាក់ទាញចិត្តអ្នកនៅពេលដែលអ្នកនឹកឃើញរូបភាពវត្ថុដែលអ្នកចង់បាននោះជាបន្តបន្ទាប់អ្នកក៏ត្រូវស្រូបទាញឲ្យទៅរកវាហើយវត្ថុទាំងនោះក៏ស្រូបទាញឲ្យចូលមករកអ្នកប៉ុន្តែអ្វីក៏ដោយដែលនឹងបង្ហាញឲ្យឃើញជាក់ស្ដែងគឺអាស្រ័យទៅលើអ្នកនិងតាមរយៈរូបអ្នកតែប៉ុណ្ណោះនេះគឺជាច្បាប់
Nè ai thơ ca chắp đám bì chùm nốt đầy khám nhìn ở quầy xó lấy. Hồi mà xô bái có nâng trớ bằng cách láng bì chùm nốt đầy trớ khám nhìn ở quầy xó. Nâng khám nhìn plâu xó nụ ảnh. Rốt bó mà giang cốt đầy nẹ trớ cá cứ rụt nè. Nâng xa mặt tập hiếp nơi ca kết. Rốt hốt đó là quầy xên tiết lịch chân chú rụt riêng. Rốt bó cực giang đầy kê rốt khơi nâng chân này bà đất chế riêng rốt hốt mó khăn ông bê bà vọt tật xác. Rốt bó mà nụ xí chết. Sốt tài chắp đám đòi vị thi kết nà mùi. Hồi mà xô bái đó xài cứ nâng cợt mẹ lãng đòi vị thi kết nú. Rồi hốt phơ áo rộp bót đầy mơ mình khớn khai tài chia rộp bót đầy mơ khớn. Nâng ách bạc bàn. Xa lộ bóng kết nâng kết đo rồi dốn đầy cầm phong bạc bó cho lòng cắt ti ngủ ngất. Nơi khăn ông bê rẻ trấy. Quần lưu phương rộp dốn bình chăng lơ mốc một nú. Mình phát bì hà sắp tư mà rồi mát đủ tì. Vẫn tại nơi tại ách bạc bò viê bì kì lì phò nhá rò hò đòi nhu dò khăn ông tiên ngủ ngực bàn. Nú cư bù tại nẹ trời ca mơ khơn chùm ngài phá lờ trăm tay mà rồi mạch kháng mục lý tại phần nô. Phá lờ đá nơi chi vết có bằng hai ở nẹ khơn trăm tay ở vấy nơi chùm bù mốc đôi khăn nì đáy bờ sân bần nẹ có rôn tay chưa thà. Bần tò bì ní tới nẹ nâng mơ khơn rồi dạ chùm ngài phá lờ mà rồi mạch tiết chi bần tò. Nú chi vết nẹ nâng rô phá lờ chi bần tò từng mục tiết. Hãy nơi tiết bóng phót chỉ vật nẹ nâng nôm rút nẹ. Từ căn cô đau tiết bóng phót nà mối để nẹ trong bán tự đoàn. Bù nẹ nâng tự đoàn tiết nút dàng bất bật gọt mền. Chỗ chiên chân láng căm chân đà tiết mùi dân chư chế. Nẹ mận bạch mơ khinh căm chân đà cực căm tiếng ổn nụ tề. Xùm áo tay chôn chân đà căm tiết mùi tay bần nọ. Xông cọng ca nghe vái nâng nôm bóng ổn sắc xa láng mùi cầm rật tiết. Ông bí cho là nà át cầm băng đại bà cọp đòi tham bộ bố rộp bà chấp bắp nì ca sử dụng tiếng nơi khả nông vẹt bần tỏ tiệt. Xóm thuơ ca sạc xá đòi ca dục trật tục đá hào chai rùm lê chùm nè đấng đỏ o cha mùi ní tờ canh chân rùm chiết đòi mần nô sinh chê tình nà khả nông ca phá lạp đôi chư vất rộp bà mần nô cục ní cháp bì bê lì tò tơ rò hốt chia nì ròn. Cách đây sổ lãnh đã thông tù lì bóng phót cư chìa cách đây sổ lãnh để ách bóng rào mần nô sinh chết tân á. Tòa khluôn châm phua chân ruông chết nâng châm phua chân cực khnía nở lơ bị phục lộ. Xóm cho ruông bóng rít sắc đá nụ bố rụt bỏ ổng nát để cách đây sổ lãnh. Đào chắp đám bì nẹ khăn ông bên nì. Bà sân chỉ nẹ miên cách đây sổ lãnh. Miên này tha nẹ cầm phông tà miên ạch tế bố nì ká sổ rộp tiền. Xóm nẹ xe video nít tờ mần nô chứ ti sổ lãnh rồi bỏ nét. Mình này tha nẹ cùng phụng tại bằng cách này ảnh tế bố lý cá sử dụng tiền. Bởi nẹ bằng cách này cách đây sử lãnh từ cách nẹ đọc tới. Nụ, nâng sử dụng tiền cách đây sử lãnh bị nẹ đọc tới mà cách nẹ vĩnh. Chạy chia mình khá nụ lời. Ní, cứ chia mà hát rất. Đó là ổ cha. Rồi bỏ ảnh tế bố này cầm lãng sử dụng tiền. Để ai tiền ở vầy để nẹ cùng phụng tại kết. Sử dụng ở vầy để nẹ cùng phụng kết. Cá rung lực cũng cứ chia một số bài để nóm dốc ở vầy là ổ xên tiết một căn chí vứt rồi bỏ nè. Ở bàn căn tài tràn dàng bất bỏ gọt. Cá rung lực cũng cứ chia ca vật hát lâu chất đồng miên ăn ốp hiếp bóng phót xung rạp chùm. Rồi bật, rồi bê đẹp xung bạc phân hệ láng xung trời tập bộ bị ổ cũng. Hãy bê cầm lòng bê lúc liên mốc đột thơm ính. Còn nức đó là ổ vầy xên tiết tàng lái đã trớt đơn cùn. Mà giang tiết xung mặt đá đơn cùn đình lì nụ tí. Tại xung bầm lãnh cá đơn cùn nụ. Ai ẩn đạt phó làng. Hãy vì có bàn chữ rô chữ nơi ở rộng lọ lọ nì ca đăng côn tiền nụ. Nẹ trời kết tình lưu ở vầy tiền lái để nẹ trời đăng côn. Chỗ bắt đọt ở rộng tình lưu ở vầy để nẹ miến. Nâng bình chất vì hỏi. Nhúng, nợ bế đã chạy chanh vì cần lại thôi cá. Miến ở rộng đất đam cho mùi nâng xong bìa rẽ tiền nụ. Nợ khăn nông bẩn túc ở phía bọc nhúng. Tớ miến ở vầy tớ. Miến công chú tớ. Miến ốc bà có môi trường nôn tiết. Đại cúp xong, bụi quạt cứ sắp ta chìm mất xâm lãnh rồi bọc nhóm. Chúng ta anh tệ đăng quân bụi quạt. Hạ chúng ta anh tệ này dây thá. Bụi quạt cứ miễn vị nhiên. Đại thất thê nơi chữ mũi nâng chúng. Đây sẽ là lãnh rồi bọc nhóm. Miễn châm phúc bụi quạt. Hạ chúng ta anh tệ prap bụi quạt thà. Gột này, nơi bê đặc chúng chạy tránh bí bụi quạt. Nơi bê đặc chúng ta kênh bê riêng trầy. Hạ chúng ta anh tệ này dây tệ cánh bụi quạt thà. Good morning, nếu bây đặc chúm chôl mà chúc bụi quát nếu bây bất bổ lâm sáng sáng. Đại thang ngay mình tuân rẹp hồn. Chúm bàn bạp luôn anh thá. Bụi quát cứ chia sẻ mà chất này không càng nghe mùi đá. Khăn ông chùm nào bọc lực tiếng ớ này không càng nghe vào. Bị bố bao mình miễn bọt tâm yên công chú trớ. Mịch sớ, microphone, mouse, keyboard, tóc, speaker.
tiếng ổn nụ tí có cổng ca nghe vào mình ách đồng nào ca nghe bàn đài. Đây sở lãnh rồi bọc chúng trong buộc cổng ca nghe có mình khó bị đây sở lãnh rồi bọc chúng trong buộc xong bởi tiếng nụ đài. Chúng bằng cách ẩn tình bố lý ca sổ tiến bằng cách này đây sở lãnh từ căn bộ quát đảm bày ở bộ quát sở lãnh chúng vĩnh đôi khỉ. Ta bộ quát sở lãnh chúng trong trong nội ná quát mình rõ ảnh rồi ổn mình thua tốc bốc mình hình mình chạp khối thua ở chúng mình ở rộng tha pra pra nâng bằng bình phía đất cách mùi quát giang sổ rồi luôn cực lạ tí xa nú có chí ẩn tình bố lý ca đăng cún hỡi có chí ẩn tình bố lý ca sổ tiến đài. Đôi chì, trò chiếc đại nẹ bàn sắp xa xùm lên. Phần nè chỉ là bỏ nẹ đại nẹ bàn mơ xịp hơi khớn. Rưu xùm lịp bằng bẹ đại bỏ nẹ chế đám. Bật mẹn hai, thà nẹ bất chế trời cao với lợi bình ni. Nẹ đừng chóng bàn ở với xe lợi bình ni khăn ông bê chạp chạm. Bà sân bà nẹ nâng khớn bị đầm lái nê rợp bỏ đại khá luôn miên rồi thờ hỏi. Nẹ khám miên plơ nâng tổ tuôn bàn ở với bàn thaym tiết tê. Bà sân bà nẹ mần school bị đầm lái nè ở với đại khá luôn cầm phong tàm miên một tình hồ. Nẹ trời chắp đám rùm lực con đó là với mà giáng chờ ca non phơ. Đảm bây áo chắp bắp đi ca sổ tiên tổ tuốt ban rồi lột xe nhà mình chùm yến. Này ca rùm lực đó con. Hào viên nâng sổ tiên nhà với là o đại cô rùm lực con mọc đọt ai nẹ thèm tiệt. Ca bà nẹ chôl tờ khăn ông sân thất. Này rùm lực xe nhà này ca đăng con nít ban xâm rạch hói. À với là o tiền lai nâng khai tờ chia xâm bắt rồi bà nẹ chia mình khàn. Cá bà nẹ thay ông nọ cún priếp đôi chê nẹ ban tổ tuốt là vầy tam sầm nông bồ hai. Miền này thá nẹ ban bình chun xì nhà đồ miền ắt tìm hiếp nâng chôl tức nông lòng hô này chạc rò vàl. Hơi xì nhà nụ cầm bông tập rạp thá nẹ miền rực bò nụ nực nông khả nạ đi. Rồi bê bạc môn bê krao bì đùm nế chô rùm lực con tục chì môn chì mùi thay là o đại cầm bông tờ rộng trăm ở chóp đi xài. Priếp đôi chê thay nụ bạn cạt miền láng rối tờ hỏi. Chúng nâng bần tố bạp nẹ ông phí vị thí xung khăn mùi tiết. Khân ông ca có sáng tham bố đòi ca sáng nâng mần ô phiếp. Ca sáng mần ô phiếp cứ chờ rụp phiếp khân ông chất. Cứ chờ vị thí đại bà rộng bạc rú thông thông bàn bằng riêng rộp sắp tờ vọt bọc hỏi. Rùm tiếng bà rộng bạc rú đại ruột nơi sắp ngay ni phong đáy. Ca sáng nâng mần ô thiết miền an ô phiếp khắp buộc lăng nà. Bà rùa khân ông cầm lòng phê đại nẹ nức nâng cúc viết nơi rụp hiếp nơi khăn ông chất. Ở khớn đòi khuôn ái đôi trên nơi trong buông mốc. Đôi chào vậy để nẹ công phung tay bật thá. Mình này thà nẹ công phung tay bóng co ca kết nâng ả rõm đại bật chạy thá. Khuôn công phung tay miên rộp bò nu nơi khăn ông khả nạ đi. Mà nô hiếp cứ chỉ càng kết đồng miên tham bà phùl. Đại bà mô phát đống nâng rụp hiếp xìm xìm. Hỡi có chia bà phúc nôm ở co cát ả rõm đại bà cóp đòi tham bà phùl. Sọp sái tay khăn ông chạy cờ hoàl. Nụ cư chấp bắp đề ca sổ tiên có nâng chạp đám rồi lột xảy nhá. Bà cọp đòi tham bà bôn nụ tốc. Hai bình chôn rụp hiếp nụ trò lọc bằng áo nhẹ huynh. Đại chư rụp hiếp đôi khí nha tình nâng rụp hiếp để nhẹ mơ khơi nâng khăn ông ca kích nụ ảnh. Chỗ xa là bọn kích tạ đòi nhẹ sẽ nay bà đất nâng vật thốt đầy kế bàn cạt làng. Đôi chía, bọn bà ôn tờ cô ráy, nhẹ bằng cạt dân hó. John Ismens, nhẹ bằng cạt phil thọ rút. Thomas Ellison, nhẹ bằng cạt ông bùi phường. Miền tay phơi mà giáng cốt đại vật thụ xem xe ai chân này bật đất ở các làng mộc bán cử. Nẹ bằng cát nô trở tại bằng cát rụp hiếp ở miền này không chất chỉ môn sân. Kê khơi rụp hiếp nô giáng chứ bá. Hai có chắp dọc rụp hiếp trong cao này không chất. Bần tuộc mốc tham bộ phô cực giáng để chạc khẩu hóa. Có chúi nôm dọc vật thụ bật đất tên nô. Bằng côn ai lục dương nì. Chlòng cát tam là dạ ca chân này bật đất bằng cát vì láng. Nẹ chân này bật đất tên ở ní. Kê bán đấng ông bí át cầm bằng. Bộ kê chưa chạy nào vậy đại bộ kê mơ mình khơi nâng phân hệ tổ tì. Bộ kê đơn thá, nơi khăn ông khuôn rồi bỏ kê miên tham mà bố để ai prai cổ lạp bóng cá, thua ai chạy cổ quá phát bắt đầu bàn. Thua ai vật thổ chân này bởi đất tiếng nú, khai tới chiêu vật thổ đại mơ khơi nâng phân hệ. Chùm nưa nâng rút bà rõm rồi bỏ nẹ tiếng nú, cứ chết đám cầm nát nay vì vọt tà nàng ca rồi bỏ mà nụ chiệt. Hai bộ dương tiếng ổng ní, có xuất tại bàn bà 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 hoa bà giáo bì cùng nâng chân này bà đất rồi bọc bà côn tăng nú. Rồi hốt một đò sọc ngày này đài. Nếu ai nâng kết thá, cho ta ở trong miên bệnh nhà xa mơ nâng bụi nẹ bà tăng nú đuôi bà đất nâng cát. Rồi thá, bụi kê ai bà rụt bà rõm kết chân này bà đất bàn. Tại chúng mình ai thua bàn đuôi kê nụ tê. Ní bàn này thá, nẹ cầm bông tại dơ cho lòng hai. Nếu bế đàn nẹ rô khơi át cầm băng đỡ o cha bị khăn ông chấp bập này chỉ bần tọc tới tiết.
អ្នកនឹងអាចដឹងថារូបអ្នកពុំមែនគ្រាន់តែមានប្រាជ្ញាប្រហាក់ប្រហែលនឹងពួកគេនោះទេតែអាចមានលើសពួកគេទាំងនោះទៀតផងពេលអ្នកសាងមនុស្សភាពរួចហើយការបើក្នុងខួរក្បាលរបស់អ្នកមានរូបភាពដែលអ្នកបង្កើតបានយ៉ាងច្បាស់លាស់ចូលជំរុញការគិតផ្ដោតទៅលើរូបភាពចុងក្រោយតែមួយមុខគត់ជានិច្ចឧទាហរណ៍ដូចជាការក្រឡេកមើលក្នុងដៃរបស់អ្នកមើលក្នុងពេលនេះតែម្ដងទៅមើលក្នុងដៃយ៉ាងផ្ចិតផ្ចង់អ្នកនឹងឃើញមានពណ៌សម្បុរកន្ទួលសរសៃឈាមក្រចកឬជីងជៀនដែលអ្នកពាក់ជាដើមចូលពិនិត្យមើលឲ្យបានល្អិតល្អន់គ្រប់យ៉ាងអង្គុយតាមស្រួលហើយបិទភ្នែកបន្ទាប់មកចូលរកនឹកបង្កើតរូបភាពដៃរបស់អ្នកម្រាមដៃរបស់អ្នកដៃកំពុងតែកាន់ចង្កូតរយន្តថ្មីរបស់ខ្លួននេះមើលទៅដូចជាមែនទែនអញ្ចឹងក្នុងពេលនេះសំបីតែអ្នកគ្មានអារម្មណ៍ចង់បានរយន្តថ្មីអ្វីបន្តិចសោះក៏ដោយតែអ្នកមានអារម្មណ៍ហាក់ដូចជាខ្លួនមានរយន្តថ្មីនេះទៅហើយអ្នកត្រូវមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនស្ថិតនៅក្នុងសភាពដែលបានចូលទៅអង្គុយនៅក្នុងឡានមួយនោះពិតមែនពុំមែនគ្រាន់តែខ្ញុំចង់បានរថយន្តនេះខ្លាំងណាស់ឬថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំត្រូវតែមានរថយន្តនេះឲ្យបានព្រោះថ្មីត្បិតតែនេះគឺជាអារម្មណ៍ដែលផ្ដោតចំយ៉ាងពិសេសប្រសិនបើអ្នកមិនបានស្ថិតនៅក្នុងទីនោះក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នឲ្យហើយបែរជាកំពុងស្ថិតនៅក្នុងអនាគតកាលទៅវិញអារម្មណ៍បែបនេះវាចេះតែបន្តទៅបែបហ្នឹងនោះវាក៏ចេះតែបន្តទៅអនាគតជារឿយៗអញ្ចឹងទៅក្នុងពេលហ្នឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងដោយមើលឃើញក្នុងចិត្តបែបហ្នឹងនោះគឺជាការបើកផ្លូវឲ្យធម៌ពលនៃចក្រវាលចាប់ផ្ដើមប្រតិបត្តិការបានហើយយើងគ្មានការងារអ្វីត្រូវដឹងថាអ្វីផ្សេងទៀតវាកើតឡើងដោយម្ដេចនោះទេម្យ៉ាងទៀតមធ្យោបាយគឺនឹងកើតឡើងដោយខ្លួនឯងនៅពេលដែលយើងមានជំនឿនិងមានឆន្ទៈមោះមុតទៅលើវាមធ្យោបាយគឺជារឿងរបស់ចក្រវាលចក្រវាលដឹងថាតើផ្លូវណាជាផ្លូវកាត់ដែលលឿនបំផុតរលូនបំផុតដែលនឹងនាំអ្នកឆ្ពោះទៅរកក្តីស្រមៃរបស់ខ្លួនមនុស្សគ្រប់រូបតែងសាងនូវមនុស្សភាពបើទោះបីជាដឹងខ្លួនឬមិនដឹងខ្លួនក៏ដោយការសាងមនុស្សភាពគឺជាគន្លឹះដ៏ធំនៅក្នុងការសម្រេចជោគជ័យយើងគ្រប់គ្នាមានអំណាចនិងមានឱកាសលើសពីអ្វីដែលយើងកំពុងគិតការសាងមនុស្សភាពគឺជាអំណាចមួយបែបដ៏អស្ចារ្យបំផុតប៉ុន្តែការជ្រួលជ្រាបក្នុងអារម្មណ៍ទើបបង្កឲ្យមានការស្រូបទាញពុំមែនគ្រាន់តែជារូបភាពឬគ្រាន់តែជាការគិតប៉ុណ្ណោះទេគ្មានអ្វីមករារាំងមនុស្សភាពរបស់អ្នកមិនឲ្យកើតចេញជារូបរាងបានឡើយលើកលែងតែធម៌ពលអំណាចដូចគ្នានិងប្រភពកំណើតរបស់មនុស្សភាពនោះគឺរូបអ្នកនេះឯងអ្នកអាចជឿលើរឿងនេះមួយរយៈហើយគាំទ្រយ៉ាងពេញទំហឹងអ្នកអាចនិយាយថាខ្ញុំមានផ្លូវហើយខ្ញុំបានដឹងពីកម្មវិធីនេះហើយខ្ញុំនឹងក្រោកឈរដើម្បីសាងជីវិតរបស់ខ្លួនតែក៏នៅមិនទាន់ឃើញលទ្ធផលអ្នកត្រូវតែទម្លាយកំផែងពីក្នុងខ្លួនប៉ុន្តែមនុស្សទូទៅគ្រាន់តែសម្លឹងមើលទៅលើលទ្ធផលខាងក្រៅហើយនិយាយថាវិធីនេះគ្មានប្រយោជន៍អ្វីនោះទេកាលបើអ្នកនិយាយបែបនេះតើអ្នកដឹងឬទេថាចម្លើយរបស់ចក្រវាលគឺក្តីប្រាថ្នារបស់លោកម្ចាស់គឺជាភារកិច្ចរបស់ខ្ញុំហើយក៏រលាយរូបបាត់ទៅខ្ញុំធំដឹងក្តីជាមួយនឹងពាក្យប្រៀនប្រដៅថាឯងត្រូវខំធ្វើការដើម្បីរកលុយតែពេលនេះខ្ញុំជំនួសដោយប្រយោគថាលុយហូរចូលដូចទឹកមិនចេះដាច់ដំបូងអ្នកមានអារម្មណ៍ហាក់ដូចជាកុហកខ្លួនឯងមែនទេខួរក្បាលមួយផ្នែករបស់យើងវាប្រកែកថាកុំមកកុហកយើងឥតផ្លូវនោះទេហេតុនេះអ្នកត្រូវតែទទួលស្គាល់ថាការប្រទាញប្រទង់ចុះឡើងបែបនេះតែងតែកើតមានឡើងមួយរយៈដោយជាពំរួចឡើយប្រសិនបើអ្នកគិតថាខ្ញុំត្រូវធ្វើការចង់ស្លាប់ទម្រាំតែបានលុយនឹងមកអ្នកត្រូវកំចាត់គំនិតបែបនេះចេញក្នុងពេលនេះភ្លាមព្រោះបើគិតបែបហ្នឹងអ្នកក៏នឹងបញ្ជូនរលកសញ្ញាចេញទៅហើយវាក៏คล้ายទៅជាមេរៀនមួយដែលដិតដាមនៅក្នុងបទពិសោធន៍ជីវិតរបស់អ្នកបើអ្នកចង់សាងខ្លួនរបស់អ្នកជាអ្នកមានគឺត្រូវដឹងថាភាពគឺជាអ្នកមានគឺចិត្តជាអ្នកកំណត់ហេតុនេះវាអាស្រ័យទៅលើថាតើអ្នកគិតដូចម្តេចដំណឹងល្អកើតមានកាលណាអ្នកសម្រេចចិត្តថាអ្វីដែលអ្នកបានដឹងមកនេះ
វាសំខាន់ជាងនោះមានន័យថាអ្វីដែលអ្នកត្រូវគេបង្រៀនឲ្យជឿតាំងពីដើមមកត្រូវបានអ្នកកំពុងបដូរលេខល្បឿនក្នុងការឈានទៅរកភាពរីកចម្រើននេះហើយការសម្រេចចិត្តជោគជ័យកើតចេញពីខាងក្នុងពុំមែនកើតចេញពីខាងក្រៅនោះទេបើអ្នកចង់បានប្រាក់អ្នកត្រូវតែមានអារម្មណ៍ល្អជាមួយនឹងប្រាក់ដើម្បីស្រូបទាញប្រាក់មកបន្ថែមទៀតអ្នកដែលមានប្រាក់មិនគ្រប់គ្រាន់មានអារម្មណ៍មិនល្អអំពីប្រាក់នោះព្រោះមកពីគេមិនមានប្រាក់គ្រប់គ្រាន់នេះឯងនេះគួរតែជារឿងដែលយើងគួរទទួលស្គាល់រួចមកហើយប៉ុន្តែការមានអារម្មណ៍មិនល្អអំពីប្រាក់គឺជាឧបសគ្គក្នុងការស្រូបទាញនៅក្នុងការហូរចូលរបស់ប្រាក់អ្នកត្រូវកត់ខ្សែបណ្ដាញនេះដើម្បីធ្វើឲ្យមានអារម្មណ៍ល្អល្អអំពីប្រាក់ហើយរំលឹកគុណដល់អ្វីដែលខ្លួនកំពុងមានក្នុងពេលនេះចូលចាប់ផ្ដើមនិយាយនិងផ្ដោតអារម្មណ៍ថាខ្ញុំមានប្រាក់គ្រប់គ្រាន់ហើយប្រាក់វាមិនខ្វះហើយកំពុងហូរចូលមកជាបន្តខ្ញុំគឺជាមេដៃស្រូបលុយខ្ញុំស្រឡាញ់លុយហើយលុយក៏ស្មោះស្ម័គ្រនឹងខ្ញុំដែរខ្ញុំទទួលបានលុយជារៀងរាល់ថ្ងៃខ្ញុំសូមអរគុណហើយលុយអរគុណអរគុណចំណុចបណ្ដោះចិត្តមួយទៀតគឺការផ្ដល់ឲ្យវាគឺជាអំពើដែលប្រកបដោយអនុភាពអាចនាំឲ្យប្រាក់ហូរចូលមករកអ្នកកាន់តែច្រើនព្រោះនៅពេលដែលអ្នកឲ្យទៅប្រៀបដូចជាអ្នកកំពុងប្រាប់ថាខ្ញុំមានច្រើនហើយហេតុនេះទើបវាមិនមែនជារឿងចម្លែកទេកាលបើអ្នកមានបំផុតនៅលើលោកគឺជាអ្នកដែលមានចិត្តបុណ្យនិងមានការផ្ដល់ឲ្យធំបំផុតនោះបើអ្នកគិតថាខ្ញុំគ្មានប្រាក់យកទៅចែកចាយឲ្យនរណាទេនេះហើយឃើញទេហេតុអ្វីបានជាអ្នកមិនមានប្រាក់គ្រប់គ្រាន់អ្នកត្រូវបែងចែកឲ្យដាច់រវាងការផ្ដល់ឲ្យនិងការលះបង់ការផ្ដល់ឲ្យគឺជាអារម្មណ៍បរិសុទ្ធធ្វើឲ្យអារម្មណ៍មោទនភាពក្នុងចិត្តចំណែកឯការលះបង់ពុំបានធ្វើឲ្យអារម្មណ៍ល្អបែបនេះនោះទេសូមកុំយល់ច្រឡំជាមួយការលះបង់និងការផ្ដល់ឲ្យទាំងពីរនេះគឺនៅមួយចំហៀងមេឃម្នាក់ការលះបង់នឹងនាំដល់ការមិនពេញចិត្តចំណែកការផ្ដល់ឲ្យយ៉ាងសុទ្ធចិត្តគឺជាទង្វើធ្វើឲ្យនាំឲ្យកើតក្តីមោទនៈសោមនស្សហើយច្បាប់នៃការស្រូបទាញក៏នឹងចាប់យករលកសញ្ញានេះនាំយកអ្វីអ្វីបង្កកើតក្តីសោមនស្សផ្ដល់ឲ្យអ្នកបន្ថែមទៀតខ្ញុំឃើញមនុស្សជាច្រើនមានប្រាក់សន្ធឹកសន្ធាប់ហើយតែទំនាក់ទំនងក្នុងគ្រួសារបែរជាធ្លាក់ចុះទៅវិញនេះពុំមែនហៅថារងរឿងមនោរម្យនោះទេប្រសិនបើអ្នកខំរកតែប្រាក់អ្នកអាចមានប្រាក់ស្ដុកស្ដម្ភតែនេះក៏ពុំទាន់ធានាថាអ្នកមានក្តីសុខមនោរម្យឡើយខ្ញុំពុំមែនចង់និយាយថាប្រាក់មិនផ្ដល់ក្តីសុខនោះទេក៏ប៉ុន្តែប្រាក់មិនមែនជាកត្តាតែមួយគត់សម្រាប់ផ្ដល់ក្តីសុខនេះដែរម្យ៉ាងវិញទៀតខ្ញុំក៏បានជួបទៅនឹងមនុស្សដែលជឿជាក់ទៅលើផ្លូវចិត្តប៉ុន្តែបែរជាទ្រាំលំបាកលំបិននិងឈឺចាប់ជាប្រចាំនេះក៏ពុំមែនដែរក្តីសុខសានមនោរម្យរបស់មនុស្សគឺត្រូវតែមានទ្រព្យព្រមគ្នាទាំងអស់ទាំងទ្រព្យទាំងចិត្តមនុស្សភាគច្រើនខំតស៊ូស្វែងរកជោគជ័យពួកគេចង់បានផ្ទះល្អល្អនិងការងារខ្ពស់ពួកគេចង់បានសម្បត្តិក្រៅខ្លួនសពបែបយ៉ាងប៉ុន្តែលទ្ធផលនៃការស្រាវជ្រាវបានឲ្យដឹងថាការដានធ្វើជាម្ចាស់នៃកម្មសិទ្ធិលើវត្ថុក្រៅខ្លួនទាំងនោះមិនអាចធានាបានថាមានក្តីសុខពិតប្រាកដនោះឡើយហេតុនេះអ្វីដែលយើងស្រវារកសម្បត្តិក្រៅខ្លួនទាំងនោះគឺមកពីយើងយល់ថារបស់ទាំងនោះវាផ្ដល់ក្តីសុខប៉ុន្តែវាគ្រាន់តែជាវិធីគិតមុនតែប៉ុណ្ណោះតាមពិតអ្នកត្រូវប្រកាន់ចំហអំពីការរកក្តីសុខចេញពីខាងក្នុងមកវិញក្តីសុខខាងក្នុងនិមិត្តរូបពីខាងក្នុងជាមុនទើបអ្វីអ្វីខាងក្រៅទាំងឡាយកើតមានមកបានអ្វីគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកចង់បានគឺជាកិច្ចការរបស់អ្នកលោកខាងក្រៅគឺជាលោកនៃផ្លែផ្កាជាផ្លែផ្កាដែលគួរកើតឡើងដោយអារម្មណ៍នឹកគិតរបស់អ្នកមនុស្សជាច្រើនមានទម្លាប់សម្លឹងមើលអ្វីដែលខ្លួនពេញចិត្តហើយពោលថាមែនហើយខ្ញុំចូលចិត្តខ្ញុំចង់បានប៉ុន្តែគេក៏ចូលចិត្តពិចារណាអ្វីដែលកំពុងតែមិនចូលចិត្តផងដែរហើយត្រូវចំណាយពេលវេលាប្រហាក់ប្រហែលគ្នាឬអាចច្រើនជាងទៀតផងទៅលើគំនិតដែលថាខ្លួនអាចកំចាត់លុបលាងនិងកំទេចរបស់ទាំងនោះបាននៅក្នុងសង្គមយើងតែងតែពេញចិត្តនៅពេលដែលខ្លួនបានប្រយុទ្ធទៅលើអ្វីមួយផ្សេងៗដូចជាប្រយុទ្ធជាមួយជំងឺមហារីកប្រយុទ្ធជាមួយភាពក្រីក្រប
ประชังนึงสงครามประชังตนึงกรุงเงียนประชังอำเภอหึงซายืงจราตายประยุทธ์ประชังจมูกเอาไว้ได้ครูมันตรกาโดยมันบันดังเตท้านู่คือจีกาประชมกันแต่คลั่งเลือดด้ามเตตีระบบเอาไว้กระด้ายเนื้อเป็ดได้ยืงพัดเอาสมาธิตะลือวีเปรียบโดยจียืงกำปองแต่พัดเอาหนึ่งเตี้ยระบบนู่มารอยืงโดยชโนได้ហេតុនេះប្រសិនបើអ្នកសម្ដែងការមិនពេញចិត្តទៅនឹងសង្គ្រាមដែលកំពុងតែកើតមានឡើងឬក្តីទុក្ខក្តៅក្រហាយនោះគឺប្រៀបដូចជាយើងកំពុងតែបង្កើតធម្មពលឲ្យរបស់ទាំងនោះដូច្នោះដែរអ្វីដែលយើងកាន់តែប្រឆាំងវាក៏កាន់តែរំពឹងចលនាប្រឆាំងសង្គ្រាមធ្វើឲ្យកើតសង្គ្រាមកាន់តែខ្លាំងដូនជីទេរសាដូចឆ្លាតវៃបានពោលថាខ្ញុំមិនទៅចូលរួមដង្ហែក្បួនប្រឆាំងនឹងសង្គ្រាមនោះទេតែបើមានក្បួនដង្ហែដើម្បីសន្តិភាពសូមប្រាប់ឲ្យខ្ញុំដឹងផងហេតុនេះប្រសិនបើអ្នកនៅក្រុមប្រឆាំងសង្គ្រាមសូមផ្លាស់ប្ដូរមកនៅខាងក្រុមអ្នកទ្រទ្រង់សន្តិភាពវិញម្ដងបើអ្នកប្រឆាំងទៅនឹងភាពអត់ឃ្លានចូលអ្នកងាកទៅរកសូមអ្នកងាកទៅរកក្រុមដែលបង្កើតនិងធ្វើឲ្យអាហារសម្បូរហូរហៀរទៅវិញបើអ្នកប្រឆាំងទៅអ្នកនយោបាយណាមួយចូលងាកទៅគ្រប់គ្រងអ្នកនយោបាយផ្ទុយពីគេនោះទៅលទ្ធផលនៃសិលឹកឆ្នោតច្រើនតែទូទៅរអ្នកដែលប្រជាជនភាគច្រើនប្រឆាំងព្រោះគេទទួលបានការចាប់អារម្មណ៍ច្រើននិងទទួលបានធម៌ពុលដ៏លើសលប់ប្រសិនបើយើងដកចិត្តឲ្យឆ្ងាយហើយងាកមកយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើក្តីស្រឡាញ់ជំនួសវិញអ្វីទាំងនោះក៏មិនអាចទ្រលទ្រង់បានទៀតនោះដែរហើយទីបំផុតក៏ត្រូវរលីរុករៀងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងតាមពេលវេលាចូលចងចាំថានេះគឺជាក្តីសន្និដ្ឋានដ៏លំបាកបំផុតប៉ុន្តែវាក៏ពិសេសបំផុតសម្រាប់អ្នកដែលអ្នកត្រូវយកចិត្តទុកដាក់អ្នកមិនអាចជួយសង្គ្រោះស្រោចស្រង់លោកដោយការផ្ដល់គំនិតទៅលើរឿងអាក្រក់នោះទេនៅពេលអ្នកផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើរឿងអាក្រក់នៅលើលោកនេះបានន័យថាអ្នកមិនត្រឹមតែធ្វើឲ្យហេតុការណ៍បែបនោះលើកកើតឡើងកាន់តែច្រើនប៉ុណ្ណោះទេតែអ្នកថែមទាំងនាំយកហេតុការណ៍អាក្រក់ទាំងនោះមកឲ្យជីវិតអ្នកកាន់តែច្រើនថែមឡើងទៀតផងដែរអ្នកចាំបាច់ត្រូវតាមដានព័ត៌មានប៉ុន្តែមិនចាំបាច់ឲ្យព័ត៌មានមកសង្កត់ចិត្តអ្នកបាននោះទេត្រូវចេះធ្វើមិនដឹងមិនឮដកចំណាប់អារម្មណ៍ចេញពីអ្វីដែលអ្នកមិនចង់បានហើយកុំទៅខ្វល់យកចិត្តទុកដាក់ពីមជ្ឈដ្ឋានជុំវិញដែលមិនមែនជាទីប្រាថ្នាតាំងគោលចំហថ្មីទៅលើអ្វីដែលអ្នកចង់ឲ្យវាកើតមានឡើងនោះធម្មពលផ្សេងៗនឹងហូរទៅកាន់អ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍ចូលគិតដល់បំណងប្រាថ្នាពិតប្រាកដនោះការគិតរបស់អ្នកនឹងបំពន់ដល់អ្នកអត់ឃ្លានទាំងឡាយនៅលើលោករឿងដ៏ប្រសើរនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយអាត់កំបាំងនេះគឺអ្វីគ្រប់យ៉ាងមានច្រើនលើសលប់សម្រាប់គ្រប់គ្នារឿងមិនពិតប្រៀបដូចជាមេដែកនៅរ៉ាំរ៉ៃក្នុងគំនិតរបស់មនុស្សជាតិនោះគឺពុំមានអ្វីល្អល្អឲ្យគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នានោះទេមានទាំងភាពខ្វះខាតមិនគ្រប់គ្រាន់ហើយរឿងដែលមិនពិតទាំងអស់នេះហើយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សម្នាមានការភ័យខ្លាចនិងការព្រួយបារម្ភហើយនឹងកើតភាពកំណាញ់ឡើងគំនិតភ័យខ្លាចក្តីលោភលន់ភាពកំណាញ់ស្វិតនិងភាពខ្វះខាតក៏ក្លាយទៅជាអ្វីដែលពួកគេត្រូវទទួលដែលប្រៀបដូចជាលោកយើងនេះបានលេបថ្នាំពុលចូលទៅក្នុងខ្លួនដូច្នោះដែរការពិតទៅមានអ្វីល្អល្អច្រើនលើសលប់សម្រាប់យកមកចែកគ្នាមិនចេះអស់មានគំនិតច្នៃប្រឌិតនិមិត្តកម្មសន្ធឹកសន្ធាប់ប្រកបដោយអានុភាពហួសប្រមាណមានក្តីស្រឡាញ់ដ៏ច្រើនលើសលប់មានបតិសមនុស្សរីករាយឥតគណនាអ្វីគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់នេះនឹងចាប់ផ្ដើមហូរមកក្នុងវិញ្ញាណដែលដឹងច្បាស់អំពីធម្មជាតិដ៏គ្មានព្រំដែនរបស់ខ្លួននេះអ្នកក៏ដឹងដែរថានៅពេលមនុស្សចាប់ផ្ដើមមានជីវិតរស់នៅដោយបេះដូងនិងស្វែងរកអ្វីដែលខ្លួនពងប្រាថ្នាតែពួកគេពុំមែនប្រាថ្នារបស់តែមួយដូចគ្នាឯណានេះគឺជាចំណុចពិសេសនៃច្បាប់នេះពុំមែនគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែចង់បានរថយន្ត BMW ពុំមែនគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែចង់បានមនុស្សតែម្នាក់ពុំមែនម្នាក់ចង់បានចំណេះដូចគ្នាពុំមែនគ្រប់គ្នាចង់បានសម្លៀកបំពាក់ដូចគ្នាពុំមែនយើងគ្រប់គ្នាចង់បានអ្វីដែលដូចគ្នាទាំងអស់នោះទេបើអ្នកខ្វះខាតរបស់អ្វីឬធ្លាក់ក្នុងស្ថានភាពក្រីក្រឬមានជំនឿអ្វីឬជំងឺអ្វីនោះព្រោះតែអ្នកប្រមិនជឿឬក៏មិនបានដឹងអំពីអំណាចរបស់ខ្លួនឯង
hạt ní nẹ mình bạch chăm cho ngọt thá, ta chạc cổ vál miên ở vây ở khuôn nẹ khá nụ tì. Chạc cổ vál miên ở vây sọp giang tình ốc cơ xâm rạp bằng nụ cực ní, đòi mình bạc ca nẹ ná chia nẹ ná nụ lời. Ở vây cực giang đầy nẹ bạc thá, tiền cái đây sao mà nó rời dưới, cái đây sở lánh, trộp xâm bắt, phiếp xâm bộ bếp, cái đây sốc đồ chìa chớ, sốt tài nơi khá nông tì nụ tiền ốc. À với group giang cầm phong tài rộng trăm nhạc nơi promo dô mốc. Vẫn tài nhạc trời tài miên sạch đầy sạch liên tiền ốc nụ chì mùn. À với group giang cầm phong tài rộng trăm, ở nhạc tớ promo dô mốc. Có vẫn tài nhạc trời bằng đồ chất rồi bỏ nét. Đầm bầy ở khai tài chữ bỏ cốt đầy sạch liên. Hai nâng tớ promo dô cầu vầy đầy chạc rộng rộng trăm ôi nè. Trời tăng chật thả nâng xoá xoay rộng chì mùn sân. Cả bản nhạc miên ca tăng chất nâng miệng bầm nông Phật thân á đồng mô mốt tên lửa rập bỏ vầy hơi. Chạc cổ quá nâng nóm dốc ở vầy tăng nút mọc bởi cổ lợi nè. Ní cư chìa bê vừa liệt đỏ ổ cha nâng khổng bảo vật tạ sát khổng ca rô nứ. Bởi vì cư chìa lực đồng bông đầy mà nụ miên ông nát cho hốt đỏ thân á cổ anh tẹp ra mà riêng đáy. Cậu ai xoay rốt chùm nét bàn bè. Xa kết tầm mơ bần tay tầm mơ. Bà nhạc mơ tới đây rồi bọc luôn nhạc nâng khơi trăm tài sạch đồng đại khám nhìn cho là nà ở quay tầng ốc. Vẫn tài tạm bất, bùm mẹn được chứ nó nụ tì. Bà nhạc bình nất đòi ca bông rích, nâng nhạc nâng khơi cho là nà rùm chuối đại bình đàl một bí thả mập bồn. Ở quay cực giang cư chìa thả mập bồn. Hà ức chấm xông bần thêm ở nhạc canh tài chấp bạc bần tài tiệt thá. Dương miên chạc cổ bá, cả lạ dí, nâng lô cổ bỏ dường. Cả bình nít có miên dương mà nẹ. Hãy khuôn pra rồi bỏ dưỡng có miên ảo vẹn dấu vẹn, miên cao xe cá, miên mô lê kín, rồi hốt đoàn ảo tồn, bần tọp mô cư tham bộ phùl. Hãy đi dưỡng nâng miên ảo vấy đại kết mặt đoàn trang đồng nặng, cực ảo vấy nơi lời chạc rô quá sắp tài chết tham bộ phùl. Bên ní xông bàn rộng khơi át cầm băng đi hơi, xông mình đang thá, ta rụng vị chía xá, nâng xoan để than bị át cầm băng đi dặn mạch nụ tê. Bạn ta ở vậy đại xong rồi khởi ní cư kì chỉ được ổn cha dàng bệnh bạc gót. Rướng đại cú ở phía nhạc bà bẩm phật nụ cư rồi bọc cầm hơi khang rụng về chìa khám làm tống. Nâng khắp buôn về chìa thăm mây, đại miễn ca sổ rộp tiên chú mùi nâng cô đau này át cầm bằng này. Hào việc có chìa ca sổ rộp tiên tên nâng bảo rộng mặc rụ ổn cha tàng lái, dù đấng chìa riêng rồi hột mộ. Khăn nông rì dạ bế l đầy bảo bọt ta xa phong đài. Nhiên chạc cổ vá l, bùm mến cổ ăn tay chìa bởi nhà nhiên trạc đăng bẩn nọ tê. Tại cứ chìa miên tăng ạc thanh rồi bọc luôn phong đài. Ạc thanh nụ cứ chìa tham một bốn sổ tín. Đại sổ tín electron ao xùm đau rốt khní rồi hốt khai tới chìa ạc tốm. Tới tạm chấp bắp này các sổ tín. Hơi ạc tốm có sổ chôl khní khai tới chìa mô lì kìl. Hơi mô lì kìl có sổ tín chôl khní tới chìa rụt riêng vật thổ. Hẹt nụ hơi tiếp dư này dây thá chấp bắp này các sổ tín. Cứ sổ tín ở nơi vật thổ tiền lái. Mình mến xâm rập tại ạc tốm bần đầu tì. Cứ tu tiền bị phục lốt, tu tiền chạc rô quá, nâng ốc sắp sát tiền lại. Dương tiền ốc khả nha sắp tài miên bọn đánh xâm phó nạp hiếp cho mùi khả nha. Bọn tài dương mơ rùm lốn bí bạc kà nha. Bọn miên ở vầy đầy hạ thác kháng khăn ngư kháng kào nụ tế. Ở vầy cực giang đầy chạc rô quá, chóp tiện tôn khả nha tiền ốc. Cứ miên tài ti liên tham bộ phố tài mùi cốt nha anh. Hết ní tu bây chi nhạc xâm lấn bạc nạc cậu đói, lật tập hôn còn nơi tay đỏ đài. Dương cực khả nha cư tài mũi. Dương cực khả nha cư chọp tạ tôn khả nha tiền ọ. Hời cư chếp nạch mũi này tì liên tham mập bồ tài mũi. Rư nhiên khắp bộ bóng phót tài mũi. Rư xăm panh chỉ nhẹ tài mũi. Rư bộ phốp nì mật tài cam tài mũi. Nẹ ách hào chìa vầy cậu bán. Bần tài dương tạc ọ khả nha cư chìa vầy tài mũi. Bồ sân bần nẹ kết đòi chấp bắp đi ca sổ rộp tiên khả nông thả nạ đi. Khả nông cả rần này đại bộ dương tạng ọc cư tài mũi. Nụ nẹ nâng mơ khơi bị phiếp xâm bộ bẹp dàng chạy cho bác ông bí cho bạp nì. Nẹ cư chia vì chất tự có cô viê chê ta chỉ vất rồi bọc luôn. Nẹ cư chia cạo vây nì bôn. Cư chỉ nẹ sơ xê xa ná đi dấu rồi bọc luôn. Bọc ca nơ khả nông đai rồi bọc nẹ hai. Là tập hóa nơi xa ná đai rồi bọc nẹ cư chia vây đầy nẹ chơi rờ. Bọc ca lọ rồi bọc chấp bắp đầy ca sổ tiếng cư. Nè ai chấp đam ạ đồ vót chấp bì bê ni tò tờ. Nè ai chấp đam phà lật cùng nít bất bà gót bàn hời. Hời nè ai sang ở rộng lọ rồi luôn nâng cái đầy sốc nông chật. Chấp bắp nè ca sổ rộp tiên nâng chấp đam bòm pinh tam cái đầy bật thân à rộ bò nè. Nè ai công phung tài kịch thá. Ờ, sạp tớ đôi chỉ trôi trời chịu mà dàng đài tê tá.
tại chúng đôi chỉ thưa mình ban sao rồi thả cái bất chi mình prom ở chúng thưa bài này nụ tê rồi có chúng mình đang băng đang thưa đôi này ban nụ tê rồi chúng thưa mình cắt chúng thưa mình cắt chúng thưa mình cắt tê xong complete thả prayok đại chúng thưa mình cắt này cứ chỉ nhẹ sang viết được luôn anh comment tê và đà ná mọc bình chi nhẹ ban nụ tê cứ chỉ riêng là on na đại nơi pe đại nhẹ ban nhẹ rồi lực nực khơi nực không pe để nẹp plot mót để dây thang trong phơi mình cà tê bài này hơi nghĩa tới kết ở rương đại khôn anh phơi ban ao sầm rách một quỳnh hơi tuần tính nâng tuần tâm đang ngọc vây để nẹp để dây thang nẹp hót núi rư trong óc cho hơi trong chư hơi trong thoát trốn rư trong cha hơi núi dạ sến coi chai thác trong nâng sầm rách bầm non rồi bỏ nẹp ai lời ní tại nẹp óc chất nâng đen cầm nát rồi bọc luôn hai đứa nữ comment tê dưỡng cứ chi vật thổ miên chi vật đại khám miên đánh cầm nót ở vầy lời khám miên cầm rốp khám miên bị đán khám miên cầm rất xa mặt tập hiếp khám miên cầm rất phiếp ông ai khá hán tiếp cơ xóa nâng tham bộ rộp bò mần nụ cổ rút đời lời lộn dưỡng ní sắp tại khám miên đánh cầm nót ở vầy tiền ọ khám mơ khơi xa cả đàn đồ bộ nâng lật tập hiếp đại ai tờ rút dàng khám miên bồn đánh nơi khám nông phía anh à cột xong công lịch thá chỉ riêng rồi thằng ngày ní dưỡng công phong tại pra xa cả đàn đồ bộ rồi bỏ mình nuôi dàng tràn bóng phót trầm tại pram phía rồi tại phần nọ xa cả đàn đồ bộ rồi bỏ mình nuôi tiếng bởi rồi phía rồi nú cư kết lãng đòi ca sắc xa xa xoay dồn dàng trầm trớ xong rùm hẹt ní xong xa lọ bọn nức kết đòi rút phía đại thá bởi mình nuôi tu tiếng lúc bàn pra xa cả đàn đồ bộ kháng à rõm nâng công nít rồi bọc luôn dàng pinh tùm hân với nú tu bởi chỉ dưỡng trong tờ tì ná vừa vậy, prathna vậy, nâng sầm rạch bán cực dàng. Chấm chưa tha, nẹ bất chi là o vì xe cài lên. Nẹ cứ chia vây mà giác đó o cha bóng phót. Bởi tốt bây chia chủ vật nẹ cho lòng cắt ở vây bì môn mốc. Tốt bây chia nẹ kết tha luôn nơi mò muốn. Rước chỉ cha chô rí đó cầm rạch nà. Tại khăn ông nịt ti để nẹ chấp đam kết ở bán xóm sắp tha ổng nách tha mập bồn nơi khăn ông luôn rồi bỏ nẹ ní. Thổng thế nơi khăn ông lúc nít từ tiết. Có nâng chấp đang bằng hành khá luôn chênh một. Hãy đặt nóm chi vứt ra bó nế. Bấm bón à hà nế. Sẽ liệt bấm bè ơi nế. Nóm phơi nế. Ca bia rụt nế. Chẳng ôl bằng hành nâng tổ tuốt đòi át tế phiếp rụt nế. Bởi xin bà nế prom át nâng nhát ở kết phở. Ní cứ chia vây để nế đăng chứ bà. Hãy lúc ní có nâng vô chung vinh khá luôn nế. Tật này mà hà xa mất đừng chô nít làng chó. Hãy hô xâm tay mở rụt nế. Sạch chấp nâng sài chiêng bấm bè nế. Bởi anh tích ở rẻ lịch đầm bầy nè. Bởi chanh đuông đà ra nâng bằng hàng khuôn đầm bầy nè. Sốc vật thô lò o lò o trò ca lời nè khớn. À cha rời dạ vật thô cụp giang đầy nè bàn chùa bà tế. Sốc tài miên nơi tì nít đầm bầy nè. Chố xâm lăng mơ trong vinh khuôn đầm bò nè. Bởi sân bà khmi rụng nè tế. Rộp bò tiền đi co mặt ai cát miên làng đài. Tu chì nè kết thá khuôn chì ở vầy cọ đói. Bởi ní nè bàn đăng ổng pi sẽ chạ thô đài bạp thá ta nè chì nô ná. Nẹ cư chi mà chắc nè chạc cổ vá. Nẹ cư chi nẹ bần to với nơi anh à chạc. Nẹ cư chi phiếp xâm bộ bạp cực giang nơi chì vật. Hờ chạp bì bê nì to tớ. Nẹ nâng bàn đăng ổng bì át cầm băng nì hời. Xôm ỏi phiếp bởi dưới sao mà nó. Một sân thất khăn ông khuôn rập bỏ nẹ chạp bì bê nì tớ. Xôm ỏi át cầm băng ní chui nẹ. Nâng khách đây sở lãnh sao mà nó sân thất lơ ảo vầy vầy chẳng ảo rập bỏ lục nẹ. Ní cư chi bầm nón bà thân á đại trong miên trong bù nẹ nâng trong bù lục dường nì. Chúng xông ọc con trong bù ca dốc chất tục đạn rồi bỏ bóng bà ôn còn lòng một nì. Một nâng bình chóp, trong miên trong nạp ở rộng khá lạc trong bằng hai ông bí. Mù là hai đại trong bàn chơi rơ rơ thuê át tập bọt đi lạng. Át tập bọt ní, trong bát nâng cỗng ca nghi vang bàn thuê lạng. Đào cái đầy sở lãnh, nâng trong chai rùm lê này bế đốt này cái đầy sở lãnh. Nâng phát ngọt cầm ngất chun tờ căn chân đồng chiệt. Sân khâm tha ọ lục nẹ sẽ đạp tiếng ọ. Nâng chai rùm lê nơ chầm nét đắng. Nâng chúi lược túi. Sâm rạp căm mà bởi thi nét tàng mùl. Cầm ca nghe vãi. Dọc chất tục đạc đôi cái đầy sở lãnh cổ rốt tờ căn lục lục sấy. Nẹ điên cả nhà nâng prê mất bóng ôn cổ rốt khí nét tàng ọ. À vậy đã cầm ca nghe vãi trong bán. Đôi cái đầy bế đốt nâng ca sở lãnh bóng phót. Cứ xông ai lục nẹ. Chai rùm lê nơ video ni. Tất cả mọi người chỉ tí sở lãnh ra bỏ nét. Bởi chìa bỏ rốt chỉ tí sở lãnh ra bỏ nét. Nâng mọi người đã nẹ kết thá nẹ sở lãnh. Đầm bây ai bụi quạt tờ tùa bán đa ca phá đô phá nọt cầm nít. Nghĩ rốt nơi ảo vầy đại khuôn trong bán.
ចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅអ្វីដែលអ្នកនិយាយនៅក្នុងចិត្តថាអ្នកមិនអាចធ្វើបានវានឹងលែងស្ថិតនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់អ្នកទៀតហើយមានន័យថាអ្នកគឺមានអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងនៅក្នុងដៃមនុស្សដតីអាចធ្វើបានគ្រប់យ៉ាងអ្នកដតីអាចសាងពីបាត់ដៃដតីខ្លាចជាមហាសេដ្ឋីបានអ្នកក៏អាចធ្វើបានដូចគ្នាដែរសូមកុំឲ្យជីវិតនៃការរស់នៅរបស់អ្នកដែលកើតមកមួយជាតិត្រឡប់ទៅវិញបន្សល់ទុកនៅអ្វីដែលជាកេរ្តិ៍ឈ្មោះមិនល្អឲ្យសោះសូមអ្នកកសាងនៅអ្វីដែលល្អប្រសើរសម្រាប់លោកដ៏ស្រស់ស្អាតយើងនេះជាពិសេសសម្រាប់កូនចៅរបស់អ្នកចំនួនក្រោយបន្តទៅទៀតនេះគឺជាក្តីប្រាថ្នាដ៏ធំចម្បងបំផុតរបស់ក្រុមការងារវ៉ាវដែលបានផលិតនៅកម្មវិធីនេះឡើងបើសិនជាបងប្អូនចង់ដឹងថាតើក្រុមការងារវ៉ាវបានផលិតជូននៅកម្មវិធីពិសេសអ្វីខ្លះនោះលោកអ្នកគ្រាន់តែចូលទៅចុចនៅក្នុង link description ដែលក្រុមការងារបានបង្ហាញជូនអ្នកនៅពីលើនៃវីដេអូនេះនោះអ្នកនឹងបានដឹងថាក្រុមការងារវ៉ាវមានកម្មវិធីផ្សេងផ្សេងជាច្រើនទៀតដែលផ្ដល់ជូនជាចំណេះដឹងទៅកាន់លោកអ្នករាល់កំហុសខុសឆ្គងផ្លាំងផ្លត់ពាក្យសម្ដីសង្ឃឹមថាព្រះមេត្តាស្ដាប់ខន្តីដោយក្ដីមេត្តាអនុគ្រោះជួបគ្នានៅថ្ងៃបន្តបន្ទាប់ទៀតនៅអត្តបទល្អល្អជាច្រើនដែលក្រុមការងារវ៉ាវជូនទៅកាន់លោកអ្នកអរគុណមែនទែនចំពោះអស់លោកអ្នកដែលតែងតែគាំទ្រហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់ឧបត្ថម្ភនៅក្នុងកម្មវិធីដល់ផ្ទាល់ក្រុមការងារនឹងដាក់លេខទូរស័ព្ទសម្រាប់លោកអ្នកវេមកប្រសិនបើជាក្តីស្រឡាញ់នឹងការចង់ឧបត្ថម្ភរបស់អ្នកតែក្រុមការងារវ៉ាវមិនបានបង្ខិតបង្ខំនិងសំណូមពរលោកអ្នកឲ្យឧបត្ថម្ភនោះទេតែប្រសិនបើលោកអ្នកចង់ឧបត្ថម្ភក៏មានចិត្តសទ្ធាចង់ចូលរួមចំណែកមកកាន់ក្រុមការងារវ៉ាវក៏រីករាយស្វាគមន៍ទៅតាមអ្វីដែលលោកអ្នកចង់ផ្តល់ជូនអរគុណចំពោះការគាំទ្រនិងការតាមដានស្ដាប់របស់លោកអ្នកសូមជម្រាបលា